Loz zorqv yie mienh mbuox yietc zungv oc, ih muonz haiz longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv. Jiex daaih yietc nzunc mbuo mv duqv buangh doic, haiz lauh deix nyei, haiz jangx nyei. Se ih muonz duqv nzuonx daaih buangh doic yietc zungv daaih yiem nzoih yiem naaiv, haiz laengz zingh Tin-Hungh haic. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz oc laaih. Oc, laengz zingh oc, kaav. Oc, hnangv nor, a'hneiv nyei oc, zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc taux naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem naaiv ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem 4 hlaax 14 oc, 2022. Yiem jiex daaih wuov norm leiz-baaix gorx-kaeqv mbuo mv duqv buangh yietc norm leiz-baaix oc. Liuz mbuo dingh norm leiz-baaix weic zuqc gorx-kaeqv mingh Turkey nzuonx daaih oc, deix nyei hnangv. Zeiz nyei laah, mingh haaix Turkey naaiv juangv haic laah, za'gengh juangv gorx. Yie wuov nor, 4 องศา oc, mbuo gorngv njiec taux 4 kang. Juangv haic nor maah. Liuz ih hnoi jangx taux la'fai ih hnoi? Laah taux a'hmuangx, taux a'hnoi lorqc, a'hnoi nqa'haav aanx, a'hnoi nqa'haav aanx taux, nzuonx daaih nor, taux daaih naaic ninh mbuo mv gaengh duqv mbuo, mv gaengh bun mbuo mingh nzuonx biauv oc, ninh mbuo bun mbuo mingh ndiev maengx nduov maah. Kaeqv dorngx hitv kuonx yietc muonz liuz nor, zuqc aengx zaah taux norm nduov maah, COVID nyei baengc ndaangc liuz cingx daaih, se gorngv mbuo mv maaih norm COVID nor, mbuo duqv nzuonx biauv aqv nor. Mingh zaah gorngv, wuov norm COVID caux jienv yie daaih ni laah. Gorx-kaeqv buatc zipv nyei oc, buangh COVID nyei oc. Yie laaic duqv yie ganh nzuonx hnangv naaiv, ninh yaac caux jienv yie daaih. Se daaih haaix duqv nzuonx biauv, zuqc aengx yiem naaiv kaeqv dorngx. Ih muonz nor yie zueiz jienv naaiv kaeqv dorngx oc, yiem naaiv kaeqv dorngx. Naaiv mv zeiz yiem biauv. Hnangv nor dangh mbuo daux gaux weic oc, hnangv nor dangh mbuo daux gaux weic. Nor mienh muoz oc, a'hneiv nyei duqv buangh doic yiem naaiv, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv, juangc jienv hoqc oc, buangh biauv daaih fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz yiem naaiv deix naaiv norm hlaax nor mbuo hoqc Yesu paan nangh nyei zipv. Jiex daaih wuov nzunc oc mbuo hoqc yietc norm buoz dauh gorngv loz-ngaengc waac gorngv taux Yesu paan nangh nyei jauv oc, zungv gorngv ndaangc nuqv ndaangc. Liuz laengz jienv nyei ih muonz mbuo bieqc daaih juangc jienv oc, buangh doic yiem naaiv mbuo oix hoqc hiuv taux Yesu zuqc siouc kouv, zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ih muonz mbuo se hoqc taux naaic. Hnangv naaic nor mienh muoz mbuo duqv bieqc naaiv daaih jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv oc, juangc jienv zatv fungx bun mbuo oc, jiu-baang doic. Naaiv deix jauv se gorngv dauh dauh horpc zuqc hoqc hiuv oc. Hnangv naaic nor, nor mv dungx la'kuqv oc mienh muoz, mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv nor, oix zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv oc, bieqc daaih muangx, bieqc daaih hoqc hiuv taux Ziouv Yesu paan nangh nyei zipv oc. Hnangv naaic nor bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu se dongh ziangh jienv nyei wuov dauh oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc, yiem Fuqv fin-saeng, Guo Lim fin-saeng caux Sen Zoih fin-saeng oc. Zorqv yie bun fin-saeng oc. Hnangv naaic nor yiem norm ziangh hoc oc, mbuo bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac, aengx caux jienv mangc gaax maaih deix hnyouv jiu tong bun taux yie mbuo fai oc. Yiem Fuqv fin-saeng aac. Koi dangh maiv oc, yiem Fuqv fin-saeng. A'hneiv haic duqv buangh mienh muoz oc, nduov gengh duqv jiex mingh yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh mbuo oc, liuz jangx taux nyei, liuz mv baac weic zuqc wuov fin-saeng mbuo maaih gong ganh nyungc daaih, maiv qangx buangh. Liuz wuov norm leiz-baaix se yie mbuo Portland naaiv benx 4 hlaax mv baac ih hnyangx guai duih duqv gorngv snow nor, gorngv se mv buatc jiex nor, ninh mbuo gorngv lauh deix mv maaih 4 hlaax nyei snow, mv baac ih hnyangx duih snow daaih. Liuz wuov butv deix haa nor, mv baac hungh nongx nyei. Wuov mbiaangx nauv la'haaix, yie biaux nqaang nyei, liuz wuov liuh mbiorngz jienv wuov, buatc snow hoz nyei, mingh dongc dongc koi za'naaic ziangh kuaaiv liuh ngorc gu'nguaaic biopv yietc daaih zorqv yie ngatv. Daaih se mv taux daic. Laengz zingh Tin-Hungh, wuov njien-youh nyei, muonh nyei, nauc nyitc nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac Fuqv fin-saeng nor. Guv Liemh fin-saeng aac, jiu tong deix caux mienh muoz. A'hneiv haic loz duqv dingh yietc mbu'ndongx nqaeqv norm leiz-baaix haiz hnangv gaax lauh ga'naaiv hneiv duqv da'nqaang daaih buangh mienh muoz-doic zungv lorqc liuz, aengx nduov hiuv duqv wuov Zanc Fei fin-saeng caux wuov Wuonh Ceng fin-saeng nduov mbuo mingh cuotv guoqv mv baac nduov se longx nyei nzuonx daaih orqc, bun ceng fin-saeng mv gaengh nzuonx orqc. Mv gaengh oc. Mv baac mbuo buatc ninh, mbuo buatc ninh da'yiem fatv hnyouv mbuo daaih a'hneiv, laengz zingh Tin-Hungh orqc, mv duqv buangh dauh dauh orqc. Laengz zingh orqc. Zanc-zanc fin-saeng aac, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. O, longx haic, yie mv baac a'hneiv nduov buangh mienh muoz mbuo. Duqv nqaeqv norm haaix, haaix jangx nqaeqv lauh gorn nor, fih hnangv nyei. Jangx taux dauh dauh, jangx taux laanh laanh mienh muoz, norm dorngx nyei mienh muoz. Mbuo nyei kung naaiv mbuo juangc jienv kauv hoqc, juangc jienv jiu tong naaiv gengh longx jiex, longx haic bun mbuo. Mbuo maaih baengh orn nyei naaiv, ih ndorm yaac fih hnangv nyei nduov. Mbuo juangc jienv hnyouv nyei naaiv, lomh nzoih naaiv jorm, nduov laengz zingh mienh muoz oc, nduov. Yaac jangx taux, gorngv taux yie ganh yie mbuo bung naaiv yie mbuo taux mv norm baaix luoqc naaiv yie mbuo mingh gapv doic, gapv doic daaih mingh wuov ndiev a'nziaauc ciangv, a'nziaauc dorngx, janx heuc park nor wuov, Janx-Taiv, Janx-Am mienh muoz heuc a'nziaauc wuov, gapv jienv doic nziaauc wuov, yie mbuo zipv deix orv daaih zoux weic mbuo nyei Ziouv Yesu. Zipv deix orv daaih bun jiu-baang doic daaih jienv njoih deix njormh, jorm deix liuz, jangx taux weic Yesu daic weic mbuo. Laengz zingh mienh muoz oc, dangh mbuo juangc jienv kauv hoqc, laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yietc zungv oc, dauh dauh fin-saeng. Fih hnangv yie gorngv aqv oc, yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh, mv baac haiz jangx lauh nyei nor, a'hneiv aengx da'nqaang duqv daaih buangh doic oc, yiem ih muonz ga'kaeqv. Gengh haiz lauh, gengh haiz lauh nyei nor laah, yie mingh nduov ตุรกี guoqv nor haiz biaa juqv siec hnoi, biaa hnoi, juqv hnoi dorngx oc, biaa juqv hnoi siec hnoi dorngx, gengh haiz lauh gorx, jangx taux biauv aqv, jangx taux biauv gorx, jangx taux nduov mbuo mienh nyei lai-hnaangx, maiv janx nyei lai-hnaangx, zinh norm guoqv mv fih hnangv caux mbuo naaic. Gengh haiz kouv gorx haiz nyiemv nyei laac. Mbuo dorh deix njuov daaih, aengx dorh deix nduov torng daaih, dorh deix lai, lai-nyiemz la'haaix hietv jienv naaic. Bun mbuo nyanc hnangv jangx zoux haaix nziaauc nor nyei, mv baac za'gengh bun mbuo nyanc hnangv. Ei naaiv nor za'gengh bun mbuo nyanc naaiv, faaux nyanc naaiv gaux, faaux naaiv haiz za'gengh haiz nyanc kouv gorx haiz jangx taux biauv gorx. Ndaaih hnangv jienv nzuonx daaih dongh naaiv, o, nzuonx daaih bueix muonz naaiv, ndau kaeqv dorngx nor, dangh nzuonx taux haaix biauv nor, mbuo nyei sieqv dorn za'gengh zouv donx lai-hnaangx bun nyanc zuqc dangh daaih taux yaac duqv nzuonx biauv aqv. Aengx buangh mv deix ndau wuov, ninh mbuo nyei ndau wuov, mbuo mienh heuc โรงพยาบาล heuc ndau wuov, ndie-sai, ndie-sai biauv, ndie-sai biauv, buangh ndie-sai biauv lai-hnaangx. Kouv deix. Ok, nor gengh korv-lienh oc. Nor dangh mbuo zuqc jangx jienv oc, daux gaux weic ga'kaeqv bun ninh zuqc buangh naaiv deix baengc yaac zuqc aengx yiem wuov ndie-sai biauv fai yiem wuov oc, ninh mbuo hitv nyei dorngx weic 10 hnoi nyei oc, weic zuqc mbuo naaiv norm baengc duqv jiex mingh. Liuz mienh muoz, mbuo lengc jeiv nyei yiem ih muonz se benx leiz-baaix feix oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh doic liuz, njang hnoi hmuangx mbuo aengx borqv jienv oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx maaih oc, borqv jienv hnoi ih muonz weic zuqc mbuo jiex daaih wuov, mbuo wuov norm leiz-baaix mbuo duqv buangh hnangv naaiv nor, mbuo oix dorh jienv naaiv deix hoc-dauh daaih borqv jienv ih muonz, ih muonz caux njang hnoi hmuangx, njang hnoi hmuangx oc, mbuo buangh doic ih muonz borqv jienv oc. Hnangv nor mv dungx la'kuqv oc, njang hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor, mbuo longc diqv dien ziangh hoc oc, zipv deix mienh muoz oc, wuov ga'kaeqv ninh jangx mun daaih zipv nangc duqv nor, yaac fuqv fin-saeng caux jienv gu'lienh fin-saeng oc, caux jienv dauh fin-saeng haih tengx jienv wuov zipv deix fin-saeng, zipv deix mienh muoz oc, mangc gaax ninh mbuo maaih deix haaix dauh bieqc naaiv oc. Nduov, yie nyei ih muonz mv gaengh duqv maaih qangx buatc nduov mienh camv haic se koi dorngc bei liuz, Yunh Linh, Yunh Linh jiex daaih gorngv laengz zingh oc. Nduov, maaih dauh heuc Yunh Linh, Dangc Lai, Dangc Lai, dauh yaac jiex daaih liuz, Dangc Zoih nor, laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh nor. Naaiv se buatc mbuo naaiv hnangv. Naaiv buatc oc, yie buatc Muangx Mengh oc, Muangx Mengh yiem naaiv oc, a'hneiv zipv bieqc oc, Muangx Fuqv oc, Naaiv Cie Ndaa, Aa Jin Di oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. A'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei zipv yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv oc. Gu'lienh fin-saeng buatc deix dauh fai oc? Yie mv buatc naaiv, buatc nduov yaac fu fin-saeng gorngv deix hnangv. Naaiv hnangv naaiv nor, a'hneiv zipv oc. Naaiv maaih jienv oc, Suda oc, liuz dorh liuz lakv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv haic nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mv dauh yaac fih hnangv nyei fiev gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo ih muonz oc. Laengz zingh haic, a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem naaiv hnangv naaiv nor, liuz ih muonz nor buatc mangc mv nangc buatc hnangv naaiv nor, se jiu tong deix ndongc naaiv ndaangc liuz aqv. Dangh mbuo mingh taux daux gaux ndaangc oc, liuz dangh maaih qangx mbu'ndongx nor mbuo aengx maaih manc daaih jiu tong caux mbuo mienh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih oc. Yiem naaiv mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Janx-Laauv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx oc, dongh mbuo duqv bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor bieqc daaih mv dongh la'kuqv oc, juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, fungx bun doic, fungx bun jiu-baang doic lengc jeiv nyei yiem naaiv deix naaiv norm hlaax oc, mbuo juangc jienv hoqc yiem norm hoc dauh longc jienv haic oc. Longc jienv haic se mbuo hoqc Yesu paan-nangh nyei zipv hnangv nor nor bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh nangh daaih ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc maaih deix hoc dauh dongh oix tov gu'nyuoz fin-saeng div mbuo daux gaux weic deix naaiv oc. Naaiv oc, da'yietv dauh oc, daux gaux weic deix mbuo gorx-kaeqv oc. Oc, gorx-kaeqv butv COVID mi'aqv. Oc, nor korv-lienh, korv-lienh nyei oc, korv-lienh, korv-lienh nyei yaac aengx yiem jienv naaic yaac mv duqv wuov mienh lai nyanc nor oc, ninh jangx haic mienh lai hnangv naaiv nor. Ndau wuov buatc gu'nyuoz fin-saeng zueiz jienv nqa'haav maengx ndau mbiauh ndeic naaic daaih maaih dopc lai nyei mv baac. Ndiev naaic mbiauh ndeic naaiv daaih maaih dopc lai. Maaih nyei, taux ndiev deix jietv haaix naaiv buatc loh. Laengz zingh oc, laengz zingh ndau mienh muoz, maaih dauh mienh muoz yiem naaiv sien lorh ninh mbuo hiuv duqv yie nor ninh mbuo dorh deix ndie daaih. Janx kouv lorqc daaih hietv jienv ndau, hietv jienv ndau gaengh ndaangc yie kouv lorqc mingh zorqv daaih yie wuov. Laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz ninh hiuv duqv gorngv yiem naaiv nor fungx bun ndie daaih. Nor tov daux gaux weic gorx-kaeqv, aengx daux gaux yietc weic yietc dauh oc, heuc Faam Seng nor, yiem da'kuan laangz, da'kuan jiu-baang doic fih hnangv nyei ninh heuc daaih gorngv, o, daux gaux weic deix yie oc, yaac butv COVID yaac kouv daic, ninh gorngv hnopv kouv gorx hnopv nyorngv yaac mun nor. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, naaiv da'nyeic dauh heuc Faam Seng nor. Liuz fih hnangv nyei aengx daux gaux weic yietc dauh oc, heuc a'jang Da'hin heuc daaih nor, gorx-kaeqv heuc daux gaux weic heuc Ndengh Kuon nor orqc, ninh goix ndiangx, ndiangx mborqv zunc m'zing orqc, mun lauh aqv, yietc hlaax nyieqc jiex daaih nor orqc. Tov daux gaux weic naaiv deix i ziex dauh oc. Laaix ndau wuov maaih dauh jiex la'kuqv gorngv mbuox meih, wuov dauh dorc dongh mbuo mingh buangh ninh yiem mungv naan wuov laaix ndau wuov ninh heuc Jouh Yienc wuov. Meih jangx nyei haac? Yiem Jouh Yienc, yiem ndau mungv naan ndau wuov, ndau wuov maaih i hmuangv dongh mbuo buangh wuov. Naaiv ninh zinh jangv ninh heuc daaih wuov, caux ninh gorngv waac ninh gorngv heuc ih zanc naaiv ndau wuov za'gengh hnangv yie nor, ninh gorngv hnangv yie nor, daaih zipv zuqc mv domh baengc daaih, yietc biauv mienh zipv nzengc aqv. Yiem Namh Gorqv wuov haac, yiem Namh Gorqv, yiem Namh Gorqv wuov. Liuz nor ndau wuov ninh nyei dorn lorqc, dongh hnoi wuov zinh ndaangc wuov ninh ndorpc wuov cie liuz nor, ninh zorqv ndau wuov, zorqv hieqv tengx jienv, zorqv hieqv dapv jienv naaic zaux tengx jienv caengx jienv bun ninh mbungv gitv jienv, zorqv hieqv cuotv. Ih zanc taux ziangh hoc zorqv hieqv cuotv aqv. Naaiv mingh taux mingh zorqv hieqv cuotv aqv nor, mingh taux mv gaengh hieqv mv gaengh duqv cuotv nor, ninh mbuo zaah buatc COVID ndaangc, zinh ndaangc mv gaengh zorqv hieqv cuotv nor. Heuc mbuo daux gaux weic deix nor oc. Jouh Yienc nyei hmuangv doic laah. Jouh Yienc. Hnangv naaiv nor, mbuo liemh fin-saeng oc, Jouh Yienc nyei hmuangv doic nor oc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc bun liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Naaiv mbuo daux gaux oc liuz, tov Tin-Hungh tengx mbuo. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih, meih za'gengh longx haic dongh wuov maanc mienh nyei Ziouv, dongh yie mbuo dauh dauh sienx meih nyei mienh, yie mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc nyei Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yietc zungv yiem naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo, dongh yie mbuo yiem baamh gen buangh kouv buangh aqc nyei jauv, buangh baengc nyei jauv, yie mbuo yaac maaih lamh kaux weic zuqc maaih Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo tov Ziouv tengx ga'naaiv Zanc Fei fin-saeng ninh yaac mingh mbenc gong, mingh caangh laangh gong nyei jauv, dienx taaih nyei gong nyei jauv, mingh cuotv guoqv mingh Turkey deic-bung liuz, nzuonx daaih yie buangh zuqc naaiv deix COVID baengc. Ziouv aac, ninh mangc jienv taux fatv taux biauv ga'hlen nor yaac mv gaengh duqv nzuonx. Tov Ziouv ganh caux jienv ninh, tengx jienv ninh nyei baengc haih longx siepv-siepv nyei, yaac tengx jienv ninh tauv qiex mba'zorng zietc nyei jauv, tengx jienv ninh haih longx siepv nyei, tengx jienv ninh nyanc ga'naaiv kuv lorz haaix. Ziouv aac, yie mbuo sienx jienv gorngv mv lauh ninh oix duqv longx nzengc yaac duqv nzuonx biauv aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv jiex mingh yaac aengx tengx jienv naaiv Faam Seng ninh yiem Hueix Da'kuan laangz naaiv ninh yaac butv naaiv COVID baengc fih hnangv nyei. Ziouv aac, yie mbuo zanc-zanc maaih lamh kaux maaih lamh bangc yiem Ziouv. Oix tov Ziouv ganh orn ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv, yaac laengz zingh gauh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix baengc butv daaih duqv i hnyangx lengh aqv. Liuz daauh dangh nor za'gengh hniev kouv aqc nyei, mv baac ih zanc se butv mv baac gauh aengx gauh heng deix. Da'faanh buonv-sin wangc siangx nyei mienh nor, mv lauh ninh zungv longx aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh oc, yaac haih longx siepv nyei. Aengx jiex mingh aengx tengx jienv naaiv Daaih Hin ninh oix tov daux gaux weic naaiv Ndeng-Kuon ninh, dauh ninh guaax ndiangx mborqv zuqc, ndiangx mborqv zuqc ninh nyei m'zing mun lauh aqv, yaac mv noic duqv longx, nzauh heix m'zing haih waaic. Ziouv aac, meih dongh maanc mienh nyei Ziouv. Meih dongh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc zorc nyungc-nyungc baengc nyei Ziouv. Ziouv aac, meih haih zoux duqv nyei. Se gorngv horpc nyei, tov meih oc tengx jienv naaiv Ndeng-Kuon nyei m'zing haih duqv longx daaih, mv lauh dongh ndiangx mborqv nyei hanh yaac haih duqv longx nzengc, ninh ziouc haih duqv kuh yiem mingh wuov douc, aengx duqv buatc Ziouv nyei qaqv, buatc Ziouv nyei lingc tengx ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx jiex mingh yaac aengx nduov, tov Ziouv tengx jienv naaiv Joux Yienc nyei hmuangv doic yietc zungv yaac nduov butv naaiv deix baengc, Ziouv aac. Fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx jienv ninh, zorqv ninh nyei baengc mingh, tengx ninh haih duqv caux jienv ninh hmuangv doic yaac mv lauh aengx duqv longx nzengc hingh jienv deix baengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, naaiv deix baengc nor ih zanc hiuv duqv gorngv maaih camv nyei, yiem naaiv lengc jeiv nyei naaiv Taiv deic caux jienv Zei Guoqv nor maaih camv nyei. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv deix yietc zungv ga'naaiv yiem Ziouv nyei buoz-ndiev, se gorngv Ziouv ganh buatc horpc Ziouv nyei za'eix nor, Ziouv zungv oix zorqv nqoi nzengc. Yaac dongh mv duqv heuc daaih mbuox yie mbuo daux gaux wuov deix, yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo jaa haih bangc Ziouv, liuz tengx ninh mbuo nyei deix COVID baengc mv lauh haih duqv longx nzengc mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo hnangv naaiv fungx bun Ziouv aqv. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en, mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guon liemh saeng duqv div yie mbuo daux gaux weic oc yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz, dangh mbuo maaih hnyouv haaix dauh qiemx zuqc daux gaux fai nor, mbuo maaih aengx fiev deix oc, fiev deix daaih mbuox yie mbuo fai jiu tong oc. Yiem naaiv an jienv liuz hitv deix mbuo aengx cingx daaih, setv mueiz mbuo aengx cingx daaih juangc jienv daux gaux weic mbuo oc. Hnangv nor mienh muoz, norm ziangh hoc mbuo mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc bun yaac fuqv fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh mangc taux gorngv lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, Yesu zuqc siouc kouv liuz zuqc ding daic taux daic yiem ziepc nzaangc jaax oc. Nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O, nduov, a'hneiv haic duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo hnamv Baulo gorngv yiem nduov da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, ninh gorngv nduov mbuo, ninh duqv zipv daaih nyei longc jienv haic nyei kuv fienx, dongh wuov mbuo sienx liuz aeqv, nduov ziouc duqv njoux. Se gorngv mbuo mv sienx, nduov ziouc zungv zuqc dingc zuiz. Se naaic longc jienv haic nyei kuv fienx se ninh nyei jauv-louc se daaih gorngv Ziouv Yesu zuqc nduov cuotv seix daaih benx baamh mienh liuz aeqv, ninh zuqc ding daic ziepc nzaangc jaax, biopv jienv da'faam hnoi Ziouv Yesu aengx panh nangh daaih. Naaiv benx nduov mbuo Giduc mienh nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo mv zeiz nduov zaangc daic mingh wuov dauh mienh fai wuov dauh zienh. Mbuo zaangc nyei se mbuo zaangc ziangh jienv wuov dauh zienh, se dongh Ziouv Yesu, dongh ninh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc liuz aeqv, nduov Tin-dorngh Diex aengx ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix daaih bun ninh daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, mbuo lungh ndiev mienh dingx laaih mingh zaangc ganh nyungc, mv zaangc dongh wuov zeix mbuo wuov dauh Ziouv, mingh zaangc mienv la'haaix, zaangc hlen mbienx, dongh wuov mv zeiz zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Liuz mbuo dingx laaih mingh aeqv, Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn daaih lorz mbuo, aengx daaih zuoqc mbuo nzuonx. Ninh zuoqc mbuo nzuonx se ninh ganh oix zuqc bun ninh ganh nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv, fiqv mbuo nyei zuiz, yaac aengx bun ninh ganh daic benx jaax-zinh zuoqc mbuo nduov wuov yiem zuiz gu'nyuoz nyei mienh nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic ninh nduov wuov, naaiv benx longc jienv haic nyei, benx mbuo nyei kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Ih muonz mbuo daaih mangc gaax ninh nyei jauv-louc hnangv nor, mbuo oix daaih mangc yiem Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu, ninh caux ninh nyei sai-gorx yiem 3 hnyangx liuz, ninh ginv ninh nyei sai-gorx buo dauh, 12 dauh daaih caux jienv ninh yiem 3 hnyangx liuz aeqv, ninh taux ziangh hoc daaih ninh oix zuqc siev ninh nyei maengc weic teix lungh ndiev mienh nyei zuiz, weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic ninh ziouc nduov wuov jaa-ndaangc mbuox ninh sai-gorx gorngv, Yie oix zuqc bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh aqv. Yie bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh liuz, nduov wuov baamh mienh oix dorh yie jiu bun ninh mbuo zoux hlo nyei mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo oix dorh yie mingh daix. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx. Ninh sai-gorx mbuo mv gaengh taux ziangh hoc lorqc, ninh mbuo sai-gorx mbuo ziouc mv nangc bieqc hnyouv Yesu gorngv nyei waac. Mv baac maaih Bide oc, gorngv mbuox Yesu gorngv heuc Yesu mv dungx mingh aqv. Hnangv nor nor, Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide gorngv, Saadaan longc meih gorngv, Saadaan longc meih daaih dangv nyei jauv. Ziouv Yesu zungv oix zuqc bieqc nyei, ei jienv tin-dorngh dingh nyei za'eix. Liuz aeqv, ninh oix zuqc bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh, ninh mbuo zorqv ninh mingh dingh ziepc nzaangc jaax, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu za'gengh duqv bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Ging-Sou gorngv taux jauv-louc muonc nyei, mv baac yie weic ziangh hoc nyei jauv yaac tov gorngv cou deix bun mbuo. Ziouv Yesu duqv geh jienv Maa^li bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz, zuangx mienh camv ndongx ndutc nyei gaeqv nduov wuov ndiangx-normh daaih dimc jienv bun Yesu, jaiv lui daaih dimc jienv bun Yesu. Yesu geh jienv maa bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo heuc jienv gorngv, Ho^saa^naa, Ho^saa^naa. Ho^saa^naa se bun yiem Tin-Hungh daaih wuov dauh duqv njang-laangc. Se maaih eix leiz hnangv nor, ceng Ziouv Yesu, taaih Ziouv Yesu. Mienh camv gengh camv gorx ziex cin nyei, ziex cin ziex waanc nyei mienh daaih souv jienv jauv-hlen, buangv nzengc jauv-hlen houc Ziouv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Hnangv nor, nduov wuov, naaiv yaac doix jienv loz-ngaengc buv duqv jaa-ndaangc gorngv taux gorngv Ziouv Yesu oix bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz hnangv maaih mienh camv oix hnangv nor hoc ninh. Liuz aeqv, Ziouv Yesu ndaangc taux Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem norm mungv nor, faix nyei mungv, yiem wuov naamh bung mba'hnoi ndortv maengx, naamh bung, mv baac aengx qiex mingh mba'hnoi ndortv wuov bung. Yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh, Ziouv Yesu duqv mbuox ninh sai-gorx gorngv heuc, aav lamh taux siex maengc zipv aqv, heuc ninh oix caux ninh nyei sai-gorx mbuo jiex siex maengc zipv wuov donx hnaangx. Liuz aeqv, heuc ninh sai-gorx mingh mbenc mv donx siex maengc zipv nyei hnaangx. Sai-gorx mbuo duqv ei jienv Ziouv Yesu mbuox ninh, duqv bieqc mingh taux yietc norm biauv nor, ga'siouv yaac nqoi eix nyei, nduov wuov, zipv sai-gorx mbuo duqv faaux gu'nguaaic biauv gu'nguaaic mingh mbenc naaiv siex maengc zipv. Liuz Ziouv Yesu yaac duqv caux jienv ninh sai-gorx mbuo bieqc naaiv norm biauv mingh nyanc naaiv donx hnaangx, siex maengc zipv nyei hnaangx. Se benx wuov, ninh mbuo nyanc donx hnaangx naaiv se weic jangx taux zinh ndaangc dongh Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, nduov wuov, Tin-Hungh duqv mbuox I^saa^laa^en Mienh, nduov wuov, daix ba'gi yungh daaih, dorh nziaamv nzaatv jienv wuov gaeng-zouc gu'nguaaic taux i bung zaeqv gaengh ga'hlen. Liuz aeqv, Tin-Hungh nyei fin-mienh jiex I^saa^laa^en Mienh nyei biauv, buatc maaih nziaamv nzaatv jienv, ziouc fin-mienh ziouc maiv bieqc ninh mbuo nyei biauv. Mv baac I^yipv Janx nyei biauv caux Faalo Hungh nyei biauv maiv duqv nzaatv naaic ndau wuov ba'gi yungh nyei nziaamv, ziouc fin-mienh ziouc bieqc mingh daix ninh mbuo nyei dorn la'gauv caux ninh mbuo nyei saeng-kuv nyei daauh ntoi, ndau wuov dorn la'haaix daic. Hnangv naaic, liemh Faalo Hungh taux I^yipv Janx nyei dauh dauh nyei dauh dauh fu'jueiv oix zuqc daic, dauh dauh dorn oix zuqc daic. Liuz zoux bun Faalo Hungh hnyouv mau yietc daaih seix bungx I^saa^laa^en cuotv, I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung mingh, mv zoux ninh mbuo nyei nouh aqv, mv zuqc zoux ninh mbuo nyei nouh aqv. Liuz cuotv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc kang sic hlo haic nyei yiem wuov loz-ngaengc buv, yiem Mose nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv, se ziangv taux, bun kang sic ziangv taux gorngv, maaih norm hnoi Ziouv Yesu oix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh cuotv zuiz nyei, ndau wuov, cuotv zuiz nyei qaqv, zuiz nyei hatc maaz, cuotv Saadaan nyei buoz-ndiev, Saadaan gunv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh oix bun Ziouv Yesu daaih njoux. Liuz aeqv, Ziouv Yesu oix benx wuov dauh ba'gi yungh, dongh zuqc daix wuov, duqv liouc ninh nyei nziaamv cuotv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu nor, wuov dauh ninh nyei, Ziouv Yesu duqv bungx nqoi ninh mbuo, mv zuqc benx Saadaan nyei nouh. Hnangv naaic, Yesu, I^saa^laa^en Mienh hnyangx-hnyangx zuqc ndau wuov mbenc naaiv siex maengc zipv. Liuz aeqv, ndau wuov, cingx daaih Ziouv Yesu yaac oix caux jienv ninh sai-gorx nyanc donx siex maengc zipv. Cingx daaih ndau wuov, mbuox sai-gorx mbuo mingh mbenc. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh se benx singx hnaangx nor wuov, mbuo nyanc singx hnaangx nor wuov, se benx Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx liepc. Hnangv yie oix bun mbuo mangc taux gorngv ndau wuov, maaih naaiv koiv fangx orqc, dongh Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx mbuo nyanc siex maengc zipv. Naaiv koiv fangx bun mbuo jangx taux Yesu dorh jienv sai-gorx mbuo 12 dauh faaux dieh mingh nyanc hnaangx. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Mbuo duqv doqc taux Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu zorqv njuov, zorqv norm njuov daaih maeqv bun ninh sai-gorx mbuo nyanc. Laengz zingh liuz Zaangc Diex liuz maeqv bun sai-gorx mbuo nyanc. Liuz mbuox ninh sai-gorx gorngv, Ndau wuov haaix zanc meih mbuo nyanc naaiv norm njuov, bun mbuo nyanc weic jangx taux yie. Liuz aeqv, jangx taux se jangx taux Ziouv Yesu, dongh mv lauh Ziouv Yesu oix zuqc siouc kouv, bun ninh nyei sin zuqc mborqv zuqc mun. Se njuov maeqv nqoi se benx Yesu nyei sin zuqc mborqv huv zuqc mun. Liuz aeqv, Yesu ndau wuov cunv ninh mbuo nyanc liuz njuov, Ziouv Yesu aengx ndau wuov zorqv norm zaanv daaih benx a'ngunc wuom nyei zaanv, daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc cunv bun ninh sai-gorx mbuo gorngv, Naaiv norm zaanv se benx yie nyei nziaamv, liepc daaih nyei saeng-ngaengc buv. Haaix zanc meih mbuo hopv naaiv norm zaanv nyei a'ngunc wuom bun mbuo hopv weic jangx taux yie. Jangx taux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Loz-ngaengc buv se saeng-kuv nyei nziaamv. Ndau wuov siang-ngaengc buv se ndau wuov siang, ndau wuov za'gengh longc saeng-kuv nyei nziaamv div jienv ndaangc, za'gengh sieqv tengx mienh teix zuiz, za'gengh zoux yietc nzunc, za'gengh ndutv zuiz yietc liuz wuov nzunc aeqv, se dongh Ziouv Yesu ganh nyei nziaamv aqv. Benx ndau wuov zien ba'gi yungh nyei nziaamv, se dongh Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei ba'gi, diqv beiv hnangv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei ba'gi yungh dorn nor, daaih daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv se sai-gorx mbuo nyanc singx hnaangx, sai-gorx mbuo caux Ziouv Yesu nyanc naaiv siex maengc zipv donx hnaangx, dongh ih zanc mbuo gorngv singx hnaangx naaic. Liuz aeqv, nyanc jienv singx hnaangx nyei ziangh hoc, sai-gorx nyei, 12 dauh sai-gorx, Yesu nyei sai-gorx yietc dauh heuc Yu^ndaatc, se benx ndau wuov maaih hnyouv mauv nyaanh liuz maaih hnyouv nduov wuov mbienv hnyouv bun Ziouv Yesu. Ninh hnamv jienv oix duqv zoux hlo, mv baac nqa'haav mangc daaih Ziouv Yesu nduov wuov mv zeiz daaih zoux hlo. Gunv lungh ndiev mienh hnangv ninh hnamv wuov nor, dorh I^saa^laa^en Mienh hingh jiex, benx hungh dorh I^saa^laa^en Mienh hingh jiex wuov Lomaa Janx gunv ninh mbuo. Ninh buatc hnangv nor nor, maiv lamh longc aqv. Ninh ziouc mauv nyaanh daaih, ninh ziouc nduov wuov mbienv hnyouv bun Yesu, maaic Yesu bun ninh mbuo domh sai mienh, nduov wuov dongh wuov Faa^li^si Mienh, dongh wuov zanc-zanc cienh jienv Yesu wuov, ninh ziouc mbienv hnyouv daaih bieqc wuov bung. Ninh oix nduov wuov zorqv Yesu daix caux jienv wuov deix mienh. Hnangv naaic Yesu hiuv duqv ninh nyei hnyouv, nduov wuov cingx daaih Yesu gorngv mbuox Yu^ndaa, Yesu gorngv mbuox Yu^ndaatc, Meih oix zoux haaix nyungc gaanv mingh zoux aqv. Juangc diex mienh maiv maaih haaix dauh mengh baeqc Yesu weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mbuox nduov wuov Yu^ndaatc oc. Nduov wuov weic zuqc Yu^ndaatc goux nyaanh mbuoqc. Maaih deix laaic Yesu heuc ninh mingh maaic, mingh maaiz jiex zipv qiemx longc nyei ga'naaiv fai dorh nyaanh mingh bun mienh jomc mienh. Yu^ndaatc nyanc liuz naaiv aax njuov ziouc mingh mi'aqv. Wuov zanc yaac hmuangx aqv. Yesu gorngv mbuox Yu^ndaatc, ninh, Yesu hiuv duqv Yu^ndaatc maaih hnyouv oix maaic Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Meih gaanv zoux aqv. Ganh dauh sai-gorx mv gaengh hiuv deix jauv, daaih duqv gorngv, nduov wuov, Yesu mbuox Yu^ndaatc mingh maaiz ga'naaiv, weic zuqc ninh goux nyaanh wuov dauh. Liuz naaic se yiem Yo^han 13 zaang 27 yiemc. Yu^ndaatc cuotv mingh, Yu^ndaatc cuotv mingh liuz, nduov wuov, Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu caux jienv sai-gorx mbuo yiem naaic, Yesu gengh hnamv haic sai-gorx. Yesu haiz nduov wuov hnamv haic sai-gorx, hnamv haic sienx ninh nyei mienh. Mv baac Yesu buatc sai-gorx mbuo nduov wuov maiv nangc hnamv doic. Liuz aeqv, sai-gorx mbuo maaih fin-saeng nyei jauv, maaih nduov wuov maiv nangc laanh hnamv laanh. Yesu ziouc bun siang-lingc ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv Yesu hnamv ninh mbuo nor. Liuz gorngv ninh mbuo laanh hnamv laanh nor, nduov wuov mienh camv ziouc hiuv duqv gorngv nduov wuov benx Yesu nyei sai-gorx, benx gan Yesu nyei mienh, zuotc Yesu nyei mingh nyei mienh. Mv baac Yesu zoux yietc nyungc nor, nduov wuov se Yesu nzaaux sai-gorx nyei zaux. Yesu liepc norm nyungc zeiv bun ninh mbuo duqv buatc taux ninh nduov wuov mingh ndamv bun wuom daaih liuz aeqv, heuc sai-gorx mbuo daaih taux ninh yietc dauh yietc dauh nyei sai-gorx, ninh dorh jienv bun wuom mingh tengx ninh mbuo nzaaux, nzaaux, nzaaux longx nyei liuz aeqv, aengx tengx zorqv ninh nyei si-jauv dongh sai jienv jaiv wuov tengx ninh mbuo sortv ninh mbuo nyei zaux. Weic zuqc wuov loz-hnoi naaic ninh mbuo se nduov wuov mingh wuov mingh naaiv zunh kuv fienx naaic se Yesu mingh naaic se ndau yaac benx nie-mbung, hlopv nyei, zaux yaac nduov wuov, yaac yiem jienv I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung naaic se za'gengh nduov wuov wuom la'haaix aqc duqv longc lorz deix nyei. Mv baac nduov wuov ninh mbuo ganh se gorngv ninh mbuo laanh hnamv laanh nor, ninh mbuo yaac horpc zuqc meih tengx yie, tengx meih nzaaux zaux nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv kangv. Naaiv Yesu, ninh mbuo juangc jienv nyanc hnaangx yaac zaux ndongc haaix zueiz yaac laengz diev, mv kangv maaih haaix dauh laengz zatv ganh njiec mingh ndamv wuom daaih, nduov wuov nzaaux zaux la'haaix, nduov wuov Yesu zoux norm nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc Yesu hnamv haic ninh mbuo, Yesu oix tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Yesu duqv caux tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Weic nduov wuov Yesu gorngv, Yie zoux, meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv. Meih mbuo gorngv duqv horpc nyei waac, weic zuqc yie za'gengh zeiz aqv. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Mv baac yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex. tengx meih mbuo nzauh zaux liuz, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzauh zaux caux jienv. Se mbuo buatc yiem wuov Yo^han 13 zaang 13 yiemc, dongh Ziouv Yesu caux jienv sai-gorx mbuo nyanc hnaangx liuz, Ziouv Yesu liuz wuov tengx ninh mbuo nzauh zaux, benx yietc kang nyei jauv-louc, dongh wuov ndaangc Yesu mingh, ndaangc Yesu oix leih ninh mbuo nyei ziangh hoc, Yesu gengh hnamv haic ninh mbuo, oix zuqc liepc nyungc zeiv bun ninh mbuo hiuv taux ninh mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh se hnangv nor, za'gengh njiec buoz zoux nyei hnamv se za'gengh zuqc laanh fu-sux laanh, zatv ganh njiec, laengz duqv tengx ninh mbuo nyei gorx-youz nzaaux zaux nyei aiv jiex nyei dorngx, yaac zuqc nzaaux longx nyei, mv zeiz la'guaih zoux cong leiz hnangv. Hnangv Ziouv Yesu gunv zoux hlo ndongc haaix mv baac laengz tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Ninh mbuo mv horpc zuqc meih oix gauh hlo yie, yie oix gauh hlo meih. Ninh mbuo horpc zuqc zatv ganh njiec daaih tengx ninh mbuo gorx-youz, fu-sux ninh mbuo gorx-youz nzaaux zaux caux jienv. Naaiv se mbuo ganh Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx mbuo nyanc liuz hnaangx, tengx ninh sai-gorx nzaaux liuz zaux liuz, Ziouv Yesu mingh Getc^se^maa^ne Huingx daux gaux. Naaiv Getc^se^maa^ne Huingx se yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh ga'nyiec maengx, benx norm huingx dongh wuov sekv nyei, liuz wuov maaih ga'lanv ndiangx la'haaix. Ziouv Yesu aah loc mingh wuov daux gaux. Liuz aeqv, mv nzunc nyei fih hnangv nyei, Ziouv Yesu nyanc, caux jienv sai-gorx mbuo nyanc liuz seix maengc zipv mv donx hnaangx, Ziouv Yesu ziouc mingh naaic ndau wuov ga'lanv mbong daux gaux. Ging-Sou gorngv taux gorngv Ziouv Yesu daux gaux nyei ziangh hoc, mingh gueic jienv daux gaux, sai-gorx mbuo kouv daaih za'naaic njormh. Ninh dorh buo dauh, ndau wuov Bide, Yaagorpc caux Yo^han buo dauh, dongh wuov gauh nitv fatv wuov, caux ninh mingh gauh fatv deix, dongh ninh gueic jienv daux gaux ziangh hoc. Mv deix buo dauh sai-gorx mbuo yaac ndau wuov aengx njormh mi'aqv. Ninh da'nqaang daaih buatc sai-gorx mbuo njormh, ninh gorngv, ninh kouv haic aqv, ninh zungv kouv gorx daaih, mbuo corc se njormh fai? Liuz ninh da'nqaang mingh daux gaux, Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh cuotv hanc, ninh yiem naaic huingx daux gaux ziangh hoc ninh cuotv hanc yietc norm hlo nyei hnangv nziaamv nor, ndiepv njiec taux ndau. Ninh gorngv mbuox Zaangc Diex, daux gaux caux Zaangc Diex gorngv waac, ninh gorngv, Aa Diex aah, se gorngv ei Die nyei eix nor, tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die ganh nyei eix. Mienh muoz-doic, naaiv norm zaanv dongh ninh gorngv taux naaiv se dongh wuov hitv dangh Yu^ndaatc ninh ganh nyei sai-gorx daaih zorqv ninh, dorh jienv janx-baeng daaih zorqv ninh. Yiem naaic mingh ninh oix zuqc buangh nyei siouc kouv. Ninh mbuo dorh ninh mingh mborqv, liuz wuov setv mueiz oix zuqc dorh ninh mingh ding zinh ndaangc jaax, ndiux jienv zinh ndaangc jaax bun ninh ganh ndau wuov, yiem wuov zuqc ndau wuov diev mun, diev kouv, liuz taux dangx qiex naaic gengh hniev haic. Naaiv norm zaanv naaiv benx hniev haic nyei jauv, benx mun haic nyei jauv, benx doqc haic nyei jauv, benx waaic haic nyei mengh dauh, dongh wuov ninh oix zuqc ndaam. Se ninh mbuo dorh mienh mingh ding zinh ndaangc jaax yiem wuov zingh ga'nyiec, yiem wuov mbong gu'nguaaic wuov, yuoqv haic nyei dorngx, liuz yiem nqaengc nyei dorngx. Mienh camv jiex jauv bieqc cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, yangh diuh jauv bieqc cuotv aqv, mangc faaux jienv maengx mbong aqv, buatc ndau wuov naaic mienh waaic mienh nyei sei, ndau wuov zoux zuiz, zoux hlo jiex nyei zuiz, zic duqv dorh mingh ndiux zinh ndaangc jaax nyei sei naaic ndiux jienv naaic. Naaic ndau wuov benx mengh dauh waaic jiex nyei mienh dorh mingh daix yiem norm dorngx, zoux zuiz hlo jiex nyei mienh dorh mingh daix yiem norm dorngx. Ndau wuov Ziouv Yesu haiz mv kang gong dongh wuov ninh oix zuqc ndaam, ninh oix zuqc benx ninh ganh aqv, dongh oix zuqc mingh ding daic zinh ndaangc jaax mv lauh naaiv. Ninh haiz hniev haic nyei gong, benx norm zaanv dongh aqc duqv hopv jiex, benx norm zaanv dongh wuov im jiex aqc duqv hopv jiex. Hnangv naaiv daaih mbuox tin-dorngh Diex gorngv, se gorngv benx Diex za'eix nor, heuc zorqv nqoi norm zaanv, mv dungx bun ninh zuqc buangh mv kang jauv. mv zuqc bun ninh zuqc dingh daaih zuqc mangc jaax. Mv baac ninh gorngv, mv baac maiv dungx ei yie nyei eix. Ei ninh nyei eix nor, ninh gengh mv oix zuqc mv kang kouv, siouc kouv nyei jauv. Mv baac ninh gorngv mv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die ganh nyei eix hnangv. Die ganh nyei eix bun ninh zuqc dingh daaih zuqc mangc jaax, ninh yaac laengz hopv nyei, ninh yaac zipv norm zaanv nyei. Hnangv nor, ninh nyei hanc gengh cuotv daaih benx nziaamv nor, ndiepv njiec taux ndau. Naaiv bun cing gorngv benx yietc norm hanc dongh wuov gengh kouv haic, hnyouv mun haic, yiem hnyouv naaic gengh haiz benx hnyouv buoz-doqc nyei hanc, cingx daaih haih cuotv nyungc hanc nyungc, dongh wuov hnangv nziaamv nyungc hanc nyungc. Liuz aeqv, Yesu daux gaux liuz aeqv, ziouc wuov Yu^ndaatc ziouc daaih aqv. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, meih mbuo corc bueix njormh, ih zanc taux ziangh hoc aqv. Wuov, ninh mbuo daaih zorqv yie nyei mienh taux aqv. Liuz Yu^ndaatc za'gengh dorh jienv janx-baeng, dorh jienv domh sai mienh daaih taux naaic Getc^se^maa^ne Huingx, janx-baeng, wuov, dorh jienv janx-baeng daaih zorqv Yesu. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv bieqc daaih zomh Yesu, bieqc daaih zomh Yesu, bun benx weic zuqc hmuangx nyei. Liuz aeqv, yiem naaiv huingx gu'nyuoz naaic benx hmuangx nyei ziangh hoc, Yu^ndaatc gorngv mbuox janx-baeng gorngv, da'faanh yie zomh haaix dauh, dongh dauh aqv. Liuz Yu^ndaatc bieqc mingh zomh Ziouv Yesu. Liuz aeqv, bun janx-baeng duqv hiuv gorngv naaiv se dongh Yesu dauh aqv. Janx-baeng zorqv Yesu. Ging-Sou gorngv taux gorngv yiem Lugaa 22 zaang 47, 48 yiemc, Yesu gorngv waac zungv maiv gaengh setv. Maaih guanh mienh daaih, 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh, mbuox heuc Yu^ndaatc, yaac dorh jienv ninh mbuo daaih. Yu^ndaatc mingh fatv nyei zomh Yesu. Mv baac Yesu naaic, Yu^ndaatc aac, meih zomh yie, baamh mienh nyei dorn, weic zorqv yie maaic fai? Se benx zomh dongh wuov benx mbienv hnyouv nyei zomh, mv zeiz zomh weic hnamv. Mbuo tongx mbuo zomh haaix dauh naaic mbuo hnamv haic ninh mbuo zomh. Mv baac Yu^ndaatc naaic zomh naaic benx mbienv hnyouv nyei zomh, benx wuov, benx ziangh hoc bun janx-baeng zorqv Yesu. Hnangv naaic ninh zoux nyei eix leiz ga'nyiec beih aqv, zoux hnamv, baac gu'nyuoz hnyouv naaic benx mbienv hnyouv bun Yesu, maaic Yesu. Benx yietc dauh ninh nyei sai-gorx dongh wuov ninh hnamv haic, liuz benx yietc dauh dongh wuov ninh bungx hnyouv, bun goux nyaanh, mv baac setv mueiz se maaic, mbienv hnyouv bun Yesu. Naaiv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh za'eix, nduov wuov, Yesu ninh daaih njoux lungh ndiev mienh, nduov wuov zuqc maaih dauh, maaih hnyouv mbienv hnyouv bun ninh, liuz maaic ninh. Nduov wuov, doqc bun ninh benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv, dongh wuov mbienv hnyouv bun Tin-Hungh wuov, mbuo daaih maaih hnyouv zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun zanc-zanc. Mv daan Yu^ndaatc hnangv, dauh dauh lungh ndiev mienh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo mangc Tin-Hungh, mbuo mingh zaangc hlen mbienx, mbuo doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zoux nyei sic zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Mbuo yaac maiv gunv Tin-Hungh hnyouv mun bun mbuo. Mbuo ei jienv ih jaax hnoi mbuo daaih buatc hnangv nor nyei. Maiv gunv mbuo zoux nyei jauv ndongc haaix bun Tin-Hungh dangx hnyouv, ndongc haaix bun Tin-Hungh hnyouv mun, mbuo yaac zoux nyei hnangv nor. Nduov wuov se baamh mienh nyei hnyouv hnangv naaic. Laengz jeiv nyei nduov wuov maiv gaengh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh wuov deix. Maaih sienx Tin-Hungh daaih mv baac mv kangv goiv hnyouv wuov deix, sienx weic douh duqv Tin-Hungh nyei en njoux mbuo wuov deix, deix nduov wuov hnyouv gu'nyuoz mv goiv, douh duqv Tin-Hungh goux mbuo fai cui mbuo wuov deix, deix mienh naaic, hnangv Yu^ndaatc nor, haaix zanc oix maaic Yesu yaac maaic duqv hnangv nor. Naaiv nduov wuov Yesu ziouc zuqc janx-baeng zorqv mingh. Yesu zuqc janx-baeng zorqv mingh. Nduov wuov Bide, dongh wuov Yesu nyei sai-gorx yietc dauh, ninh diev maiv duqv, ninh ziouc baeng janx-baeng nyei nzuqc ndaauv daaih hngaqv janx-baeng. Liuz jiex-baengx yaac m'normh ndutv mingh. Liuz Ziouv Yesu yaac mbuox ninh gorngv, mv dungx hnangv naaic zoux. Ziouv Yesu aengx zorqv wuov dauh jiex-baengx nyei m'normh daux nzuonx hnangv loz nor. Bide mbuo, Bide buatc hnangv nor se njoux mv duqv Yesu aqv. Haih fungc zoux aqv, gamh nziex haic, tiux biaux, se-gorx mbuo biaux nzengc aqv. Maiv maaih dauh caux Yesu yiem aqv. Yietc zungv 11 dauh se-gorx biaux nzengc aqv. Maaih Yu^ndaa ganh caux jienv wuov deix janx-baeng dorh jienv Ziouv Yesu mingh. Nziex Yu^ndaa yaac dongh norm ziangh hoc dorh janx-baeng daaih zorqv liuz Yesu, Yu^ndaa ganh yaac ndau fih hnangv nyei sin aqv. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv taux Yesu zuqc dorh mingh yiem gunv sic mienh nyei nza'hmien siemv zuiz. Ninh mbuo lorz jauv gox ninh, dorh mingh Helotv Hungh nyei nza'hmien lorz jauv gox ninh, gorngv doqc ninh. Ninh mbuo gox Yesu wuov deix mienh guatc doqc Yesu, jatv Yesu, yaac mborqv Yesu. Ninh mbuo buang jienv Yesu nyei m'zing, mbaix Yesu nyei hmien, heuc Yesu cai gaax haaix dauh mborqv ninh. Zoux hnangv ndo wuov zoux yietc doqc haic nyei yaac benx ndo wuov saaic yaiv nyei sic. Mbuo gorngv Ziouv Yesu haih zoux mbuoqc horngh nyei sic ni, haih tengx mienh ndo wuov zorc baengc la'haaix, haih tengx m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc. Meih gorngv meih benx Tin-Hungh nyei Dorn ni? Hnangv naaic yie mbaix meih, mangc gaax yie mbuo mbaix meih naaiv haaix dauh mbaix? Cai gaax. Ninh mbuo zuqc doqc, guatc doqc, jatv Yesu. Ninh mbuo yaac gorngv waac camv nyei wuotv Ziouv Yesu. Mv baac Yesu mv dau ninh mbuo, sueih ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo hnangv nor zoux liuz, liuz ninh mbuo aengx fungx mingh bun Helotv Hungh. Helotv Hungh gorngv, yie mangc ninh mbuo maiv hiuv dorngc, mv oix liuc leiz nyungc aqv, ziouc fungx mingh bun Bilaatv. Bilaatv ninh mbuo yaac gorngv ninh mv dorngc haaix nyungc. Liuz aeqv, ninh mbuo hnangv nor zoux jienv nyei ziangh hoc, dorh Yesu mingh yiem wuov zungv lungh aav lamh njang aqv. Mborqv Yesu, sai yaiv Yesu. Bide biaux mingh, mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv Bide caux jangx taux Yesu nyei ziouc cienh jienv mingh, go go nyei cienh jienv mingh. Mingh taux wuov ninh mbuo dorh Yesu mingh wuov guatc doqc nyei dorngx ga'hlen, ninh mbuo mangc, Ging-Sou gorngv taux maaih dauh sieqv nor, yiem wuov mienh camv nyei mbu'ndongx qangx, maaih dauh sieqv nor se diemv dangx daaih, yiem wuov buatc Bide nyei hmien, ziouc gorngv, O, meih benx yietc dauh dongh wuov gan Yesu wuov deix 12 dauh sai-gorx niaa. Mv baac Bide dau oc, yiem Lugaa Sou 22 zaang 60 lorz 62 yiemc, Bide dau gorngv, Meih naaic dauh mienh aah! Yie zungv maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Bide zungv pienx gorngv ninh maiv hiuv duqv Yesu caux buo nzunc. Ih waeqc jai ziouc nqaaix. Bide gorngv naaiv deix waac maiv gaengh setv weic jai ziouc nqaaix aqv. Liuz aeqv, Ziouv Yesu ziouc huin nzuonx daaih mangc Bide, se weic zuqc leiz mv nangc go. Yesu buatc nyei, Yesu haiz jai nqaaix, Yesu huin nzuonx daaih mangc Bide. Bide ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Ziouv Yesu gorngv mbuox jiex ninh nyei wuov deix waac gorngv, Ih muonz jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Ndaangc naaic Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu oix zuqc zorqv, zuqc siouc kouv. Bide gorngv, Yie mv bun meih zuqc siouc kouv. Se gorngv haaix dauh zoux bun Yesu nor, yie laengz daic ndaangc weic njoux Yesu nor. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, Wuov, meih mv dungx hnangv naaiv gorngv, weic zuqc ih muonz jai mv gaengh nqaaix meih zungv gorngv meih maiv hiuv duqv yie buo nzunc aqv. Gengh eix jienv naaic cuotv daaih nor, Ninh jangx taux Yesu mbuox ninh nyei waac, Bide 62 yiemc, Lugaa 22 zaang, Bide ziouc cuotv mingh qaqv nyiemv duqv kouv haic. Hiuv duqv ganh za'gengh ei jienv Yesu gorngv naaic gengh maiv banh zeic, gengh ndau wuov mau haic, ndau wuov zungv maiv laengz nyiemc gorngv ninh ganh Yesu. Bun mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu zuqc siouc kouv naaic gengh benx yietc nyungc gamh nziex haic nyei. Dongh wuov mbuo baamh mienh maiv haih maaih haaix dauh haih zipv duqv nyei siouc kouv nyei, benx doqc haic nyei siouc kouv, gamh nziex haic nyei siouc kouv. Liemh Bide dongh wuov gorngv hnamv haic Yesu, dongh gorngv, Yie laengz daic duqv weic njoux Yesu, mv bun haaix dauh daaih zorqv Ziouv Yesu naaic. Bide buatc liuz zungv ndau wuov gamh nziex haic, zungv ndau wuov maiv gaamv laengz gorngv benx ganh Yesu wuov dauh. Liemh yietc dauh m'sieqv dorn lunx nyei daaih gorngv ninh zungv gamh nziex gorx, zungv maiv laengz nyiemc. Mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Yesu zuqc nyei siouc kouv naaic za'gengh kouv haic, aqc haic nyei. Liuz aeqv, ndau wuov benx gamh nziex haic nyei jauv. Kungx Yesu ganh hnangv haih laengz duqv weic ninh hnamv haic mbuo, weic ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh dongh ndortv njiec zuiz, yiem jienv zuiz gu'nyuoz, oix zuqc mingh jauv zuiz-zaeqv yiem deic nyuoqc. Yiem deic nyuoqc naaic gauh siouc kouv, zuqc hungh nyei douz buov jienv naaic, ninh gengh siemv duqv mbuo mingh zuqc naaic hungh nyei douz buov yiem deic nyuoqc. Maiv nangh maiv daic yietc liuz yiem deic nyuoqc naaic, ninh siemv duqv mbuo mingh zuqc naaic. Ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng laengz bun ninh ganh zuqc mun zuqc kouv, zuqc ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo buatc taux ndau wuov siemv zuiz jien Bilaatv Hungh, dongh maaih leiz siemv zuiz wuov, duqv siemv Yesu. Liuz Bilaatv ndau wuov mangc liuz Yesu maiv dorngc haaix nyungc, mv zic duqv bun dorh Yesu mingh ding daic bangc jaax. Mv baac wuov deix mienh dongh yietc zungv Ye^lu^saa^lem Mienh dongh wuov zuqc ninh mbuo sai mienh coqv ninh mbuo gorngv Yesu naaic, ndau wuov mangc mv faaux mueic Tin-Hungh, gorngv ninh ganh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz aeqv, Yesu naaic doix-dekc Tin-Hungh, zuqc dorh ninh mingh daix guangc. Wuov deix mienh kungx kaatv nyei, nungx nauc nyei gorngv daix Yesu, dorh Yesu mingh daix, dorh Yesu mingh daix oc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Daaih dongh wuov deix mienh, dongh Yesu geh jienv maaz-li bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, ninh mbuo gorngv, Ho^saa^naa, Ho^saa^naa bun Yesu. Mv baac ih zanc dongh wuov deix mienh aengx zuqc mienh coqv ninh mbuo gorngv Yesu mv zeiz Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc janx-baeng ndoh jienv Yesu, Yesu yaac mv zoux haaix nyungc. Yesu yaac maiv zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih ndau wuov mietc deix janx-baeng. Ninh mbuo za'naaic hnamv daaih, O, Yesu mv zeiz Tin-Hungh aqv, mv zeiz Tin-Hungh ndoqc Dorn aqv, mv zeiz Maa^si^yaa daaih ninh mbuo zuov dauh aqv. Ninh mbuo ziouc mbienv hnyouv tiuv waac daaih. Wuov zanc naaic ceng Yesu, Ho^saa^naa, Ho^saa^naa, mv baac ih zanc ninh mbuo tiuv waac daaih, dorh Yesu mingh ding, dorh Yesu mingh ding. Liuz ndau wuov Bilaatv Hungh zaah, ninh ei jienv ninh nyei hnyouv, ei jienv ninh zoux zaah zuiz nyei mienh, ninh zaah liuz buatc ndau wuov Yesu maiv dorngc. Yiem Lugaa 23 zaang 22 yiemc, Bilaatv aengx gorngv da'faam nzunc, Mbuo nyungc, ninh zoux dorngc haaix nyungc zuiz? Yie gengh maiv buatc ninh dorngc haaix nyungc zic duqv daix ninh lorqc. Yie ziouc bun yie nyei baeng mborqv liuz bungx nqoi ninh aqv. Ninh camv mangc gaax, zoux jien nyei mienh dingc zuiz mienh aqv. Mv buatc ninh dorngc haaix nyungc mv baac heuc dorh ninh mingh mborqv. Mbuo benx mv baengh fim jiex bun Yesu, benx dingc zuiz dongh wuov mv baengh fim jiex nyei dingc zuiz. Se gorngv mbuo oix mborqv haaix dauh se ninh weic zuqc ninh dorngc, ninh maaih ninh zuiz, ninh maaih zuiz ninh dorngc. Ndau wuov ninh mbuo se zuqc dingc zuiz ninh, dorngc taux zuqc mborqv, mbuo se mborqv, dorngc taux zuqc daix daic, mbuo se daaih bun zuqc daix ninh daic. Mv baac yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaiv, Bilaatv zaah liuz, naaiv gengh mienh mbienv hnyouv daaih oix zoux doqc ninh hnangv. Mienh mangc meih mv faaux mueic hnangv. Ninh mv maaih hnyouv dorngc. Mienh camv faanv lunc daaih oix daix ninh hnangv. Ninh mv maaih hnyouv dorngc. Hnangv naaic, Bilaatv oix zuqc, oix bungx Yesu daaih, oix zoux bun ninh mbuo hnyouv longx aqv, mborqv, dorh Yesu mingh mborqv. Ninh mbuo gengh dorh Yesu mingh mborqv doqc haic. Ninh mbuo gengh ndo wuov kungx kaatv ninh gorngv maiv zeiz, mv bungx, daix hnangv. Ging-Sou gorngv taux gorngv Bilaatv za'naaic mv haih fungc zoux aqv, zuqc ei mienh camv. Ei mienh camv gorngv nyei waac, nzunc hnoi ninh gorngv hnangv naaic, ninh heuc ninh mienh dorh wuom daaih bun ninh nzaaux buoz, gorngv, Meih mbuo oix dorh ninh daic gunv dorh mingh daic aqv. Mv baac yie naaic yie mv maaih buonc, yie naaic nyei buoz mv guoqv nziaamv. Hnangv nor, ninh dorh wuom daaih nzaaux buoz bun cing gorngv ninh wuom mv maaih buonc. Mv baac ninh biaux maiv cuotv, weic zuqc ninh benx hungh. Ninh maaih leiz haih paaiv ei wuov horpc nyei leiz, mv baac ninh laengz, ninh gamh nziex mienh camv daaih, ninh bun Yesu, ninh mbuo dorh mingh ding daic ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv sueih mbuo dorh mingh ding ninh aqv. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo ziouc buatc kaux gorngv ndo wuov janx-baeng dorh Yesu cuotv mingh, dorh Yesu mingh mborqv ziangh muonz taux lungh njang. Yiem naaic ndo wuov nyanc singx hnaangx, leiz-baaix feix muonz naaic nyanc liuz singx hnaangx naaic, Yesu mingh daux gaux. Yesu mingh daux gaux, ninh mbuo zorqv jienv Yesu liuz, ninh mbuo ziouc dorh Yesu mingh bun hungh zaah. Zaah liuz, ninh ziouc, hungh jiu bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ei jienv ninh mbuo nyei, ndo wuov dorh zuiz-mienh, dorngc nyei mienh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Oix zuqc aapv jienv Yesu ganh ndaam naaic ziepc nzaangc jaax faaux wuov Go^laa^go^taa Mbong, dongh ninh mbuo ding zuiz-mienh nyei mbong wuov. Se norm mbong naaic se hnangv jiez gorngv nor, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ga'nyiec, benx huaav mbong hlang dingc nyei dorngx, nqaengc nyei dorngx. Dorh zuiz-mienh mingh ding jienv naaic, bun ninh yiem naaic heuc, yiem naaic nauz taux dangx qiex. Maaih dauh jiex jauv ngorngx mangc se baac, Uv, daaih ga'naaiv waaic dongh naaic. Ninh zoux zuiz mienh, zoux waaic mienh hnangv nor zuqc ding naaic. Liuz ninh mbuo zoux bun mienh gamh nziex, mv zoux waaic, mv zoux zuiz. Bun mienh wuov saaix yaav mangc ninh mv faaux mueic, mangc ninh, gorngv ninh benx yietc dauh ga'naaiv waaic wuov. Ziouv Yesu zuqc ndaam norm mengh. Ninh mbuo aapv jienv Yesu ndaam jienv ziepc nzaangc jaax faaux naaic. Ziouv Yesu mv duqv nyanc hnaangx, Yesu zuqc mborqv, nziaamv cuotv camv. Liuz Ziouv Yesu nyei sin yaac mau, ndaam maiv hingh ziepc nzaangc jaax, ndaam maiv dongz aqv. Liuz zuqc maaih ganh dauh daaih tengx Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax mingh taux norm mbong. Ninh mbuo janx-baeng dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Naaic benx ndo wuov mun jiex. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo yietc dauh mienh dorh hlieqv-ding mborng mbuo nyei zaux, daaux dangh mborng naaic se bueix njiec mingh, buoz zamh jienv, naaiv mborng i jieqv zaux, mborng i jieqv buoz, daaih nzunc hnoi liepc ziepc nzaangc jaax faaux. Mbuo nyei sin haeng njiec ga'ndiev nyei ziangh hoc naaic ndongc haaix mun, buoz ndongc haaix mun, dongh ding jienv hlieqv wuov, zaux ndongc haaix mun, maiv hnyouv seng ga'ndiev, ndiux jienv naaic, gengh mun haic. Liuz nduov, aengx bungx ziepc nzaangc jaax njiec kuotv nyei ziangh hoc, zuangx ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc naaic, donx njiec naaic gengh mun gauh nduov hnangv. Naaiv se nduov, Ziouv Yesu oix zuqc ndaam dorng mbuo nyei zuiz. Ninh siemv duqv mbuo mingh ndortv da'nyuoqc, siouc kouv nyei da'nyuoqc. Ninh ganh oix zuqc diev mun yietc zungv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz bun ninh ndaam nzengc. Ninh ganh ninh mv dorngc haaix nyungc, mv baac yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz nyei dorngc. Mbuo nyei hienx auv hienx nqox, maaih hnyouv mv cing-nzengc, nouz mienh, daix mienh nyei zuiz, mbuo louc zoux wuov, dongh mbuo ndorm muonz mbuo zoux wuov, Yesu tengx ndaam dorng, tengx jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv yiem naaic ziepc nzaangc jaax. Naaiv se nduov Yesu zuqc dingh daic ziepc nzaangc jaax. Nduov, benx yietc norm dorngx dongh oix bun mbuo duqv mangc taux. Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc Mbong Korqv Dorngx, zorqv Yesu dingh jienv ziepc nzaangc jaax, aengx dingh wuov deix i dauh zuiz-mienh yiem Yesu nyei ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaic maengx. Ninh mbuo bangc naaiv aengx dorh i dauh zuiz-mienh, za'gengh zoux zuiz nyei mienh, za'gengh zoux waaic nyei mienh wuov, daaih caux jienv Ziouv Yesu dingh yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz aeqv, hnangv naaic Ging-Sou daaih gorngv Yesu zuqc saauv caux jienv mienh waaic mienh yiem. Ziouv Yesu funx caux jienv deix mienh fih hnangv. Baac mbuo mangc gaax, Yesu benx Tin-Hungh ndoqc Dorn, benx cing-nzengc, guaaic tin-dorngh daaih, mv zeiz mbuo baamh mienh nyei buonv. Ninh cuotv seix yiem Maa^li^yaa nor, cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, benx Singx Lingh yiem Maa^li^yaa, Maa^li^yaa maaih sin, Maa^li^yaa yungz Yesu. Yesu ganh maiv maaih haaix nyungc zuiz. Baac setv mueic Yesu ndaam nyei mengh naaic benx waaic jiex nyei mengh, waaic jiex nyei mengh. Yesu daic nyei, Yesu yaac zuqc caux jienv deix mienh waaic mienh zuqc dingh jienv ziepc nzaangc jaax. Liuz Ziouv Yesu zuqc bun mienh camv jiex jauv mangc Yesu nyei sei, liuz sai-yaiv Ziouv Yesu yietc zungv yiem naaic, yiem ziepc nzaangc jaax, deix mienh Ye^lu^saa^lem Mienh, dongh gan jienv nauc gorngv heuc nduov dorh Yesu mingh daix deix mienh naaic, yiem jienv naaic ga'hlen mangc Yesu, yaac sai-yaiv Yesu, gorngv doqc Yesu, gorngv meih tengx duqv, meih gorngv meih benx Tin-Hungh nyei Dorn, meih tengx duqv mienh, ih zanc tengx meih ganh njiec ziepc nzaangc jaax gaax. Ninh mbuo huotv Ziouv Yesu, ninh mbuo nduov sai-yaiv Yesu, mv baac Ziouv Yesu maiv gorx-loh. Liuz, Ziouv Yesu zungv gorngv mbuox Zaangc Diex, gorngv tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc, ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ziouv Yesu horpc zuqc hnyouv mun bun ninh mbuo, mbuoqc mv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac daaux nzuonx daaih Ziouv Yesu hnamv haic deix mienh, dongh wuov ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh. Ziouv Yesu gorngv tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Naaiv se benx nduov ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, Yesu mun gorx liuz aeqv, nduov Yesu gorngv nqa'haav laai wuov joux waac, gorngv nduov, Die aah, Die, weic haaix nyungc guangc yie? Norm ziangh hoc naaic tin-dorngh Diex ganh, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex ganh yaac nduov mangc maiv duqv Yesu. Tin-dorngh Diex ganh yaac nduov korv-lienh haic Ziouv Yesu. Mv baac weic nduqc diuh jauv naaiv njoux duqv lungh ndiev mienh se oix zuqc maaih dauh daaih daic div lungh ndiev mienh nyei zuiz. Cing-nzengc wuov dauh, ninh nyei ndoqc Dorn wuov dauh daic div lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv tin-dorngh Diex cingx daaih nduov oix zuqc maiv haih mangc Yesu, bun Yesu zuqc daic. Liuz aeqv, Yesu ganh yaac haiz norm ziangh hoc naaiv benx kouv jiex ziangh hoc, dongh Yesu zuqc ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-dorngh Diex zungv nduov buatc ninh nyei zuiz camv haic, buatc Yesu nyei zuiz camv haic, weic zuqc yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz bun Yesu zuqc ndaam naaic. Tin-dorngh Diex zungv nduov maiv mangc Yesu aqv nyungc. Ziouv Yesu daaih gorngv, Die, Die, zoux haaix nyungc Die guangc yie? Benx leih nyei ziangh hoc, benx leih dangx nyei ziangh hoc, benx nduov tin-dorngh Diex caux Ziouv Yesu leih dangx nyei ziangh hoc, bun ninh zuqc ndaam lungh ndiev mienh zuiz, div lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, nduov zuqc biopv jienv buo hnoi buo muonz naaiv, nduov Yesu naaic benx zuiz-mienh mi'aqv. Liuz aeqv, nduov ninh nduov Tin-Hungh mangc maiv duqv ninh aqv nyungc. Ninh benx la'hlopv haic nyei mienh nyungc. Liuz aeqv, ninh gorngv, Yie zoux ziangx mi'aqv. Nqa'haav laai joux waac ninh gorngv, Yie zoux ziangx mi'aqv, hnangv nqorngv dangx qiex. Ziouv Yesu zoux ziangx nyei gong se njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz, zorqv ninh laengz siev ninh ganh benx ba'gi yungh daic weic nduov wuov liouc ninh nziaamv daaih nzaaux mbuo lungh ndiev mienh zuiz. Ninh duqv zoux ziangx norm gong. Yiem naaiv mingh mbuo mienh maiv zuqc aengx daic saeng-kuv pitv zuiz aqv. Mbuo nduqc nyungc hnangv mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu goiv hnyouv nzuonx daaih bangc Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh laengz siev ninh ganh daic weic mbuo wuov, mbuo sienx kaux naaic, gorngv Yesu daic weic nyei zuiz, yie laengz goiv hnyouv daaih mv zoux zuiz mingh hingh aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu siouc kouv weic yie, mun haic, kouv haic, yie laengz dingh njiec daaih zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Yie laengz dingh njiec daaih gan Tin-Hungh, gan zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv hnangv. Dongh naaiv nyungc mienh aeqv, Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh zipv mbuo. Ih hnoi se duqv gorngv taux naaiv ndaangc, njang hnoi gorngv borqv jienv mingh oc. Benx nduov wuov, dongh mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo Giduc mienh, ninh mbuo liepc naaiv nduov wuov leiz-baaix, nduov wuov leiz-baaix hmz wuov hnoi, benx ninh mbuo gorngv heuc cing-nzengc nyei leiz-baaix hmz, nduov benx kuv leiz-baaix hmz. Janx-Meigaa waac heuc gorngv Good Friday, se weic nyanc singx-hnaangx nyei jangx taux Ziouv Yesu, dongh ninh zuqc mborqv, zuqc siouc kouv, siouc mun weic mbuo lungh ndiev mienh. Good aeqv, good weic mbuo. Yesu nor gengh siouc kouv haic. Kuv Friday, kuv Friday se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh laengz siev maengc daic weic mbuo, bun mbuo weic maaih norm hnoi dongh Ziouv Yesu daic weic mbuo naaiv. Norm hnoi naaiv, Yesu siev maengc daic weic mbuo, bun mbuo duqv njoux longx weic Yesu benx kouv jiex nyei hnoi, mun jiex nyei hnoi, doqc jiex nyei hnoi, dongh Yesu duqv zipv hnangv nor. Nduov wuov, tov mienh muoz yaac sienx nyei mienh yaac liouh hnyouv jangx taux Ziouv Yesu. Zien-zien mv zuqc yietc hnyangx jangx nzunc, zanc-zanc oix zuqc jangx jienv gorngv Ziouv Yesu siouc kouv weic yie, yie se daaih duqv bungx nqoi, yie se daaih duqv mv zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yie se daaih mv zuqc daic mingh, mv zuqc mingh jauv nyei zuiz zaeqv deic nyuoqc. Weic zuqc maaih Yesu laengz siouc kouv div yie mi'aqv. Liuz bun mbuo hnoi-hnoi jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv zeiz yietc hnyangx liepc hnoi, norm hnoi daaih jangx hnangv. Ging-Sou yaac mv mbuox mbuo gorngv yietc hnyangx liepc norm hnoi daaih jangx hnangv oc. Gorngv Yesu paan nangh nyei zipv oc. Ging-Sou yaac mv mbuox mbuo zoux. Ging-Sou oix buatc mbuo hnoi-hnoi jangx taux ninh. Buatc mbuo baamh mienh a'louc la'kuqv aeqv, cingx daaih nduov wuov, a'louc hnangv nor, oix liepc norm hnoi daaih jangx taux ninh cuotv seix hnoi, oix liepc norm hnoi daaih jangx taux ninh daic nyei hnoi, oix liepc norm hnoi daaih jangx taux ninh paan nangh nyei hnoi. Zien-zien Ging-Sou mv duqv mbuox mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou heuc mbuo hnoi-hnoi jangx taux ninh, laengz zingh ninh, liuz yiem weic zieqv duqv ninh nyei en-zingh, fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Dangh bun ganh dauh fin-saeng gorngv deix, gorngv duqv ndaauv weic zuqc jauv-louc ninh gengh ndaauv haic nyei, yaac gengh nduov maaih eix leiz haic nyei. O, laengz zingh oc, laengz zingh fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei jauv-louc ndaauv nyei, bun mbuo duqv buatc taux gorngv yiem Yesu oc, caux ninh sai-gorx nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, caux ninh zuqc zorqv zuqc siouc kouv. Mbuo jangx taux gorngv oc, yiem Yesu dongh ninh bieqc Ye^lu^saa^lem nqa'haav laai naaiv nzunc oc, dongh wuov beiv baeqc fingx hoqc jienv hnamv jienv gorngv, O, Yesu daaih njoux ninh mbuo, Yesu daaih zoux hungh aqv, gunv ninh mbuo aqv. Mv baac oc, ninh mbuo hoqc jienv oc, gaeqv ndiangx-normh, zorqv lui dimc jienv jauv hoqc jienv bieqc mingh. Mv baac bieqc taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh gu'nyuoz oc, Yesu zuqc janx-baeng daaih zorqv jienv, ndoh jienv oc, yaac zuqc saax yaiv. Yesu zuqc saax yaiv, zuqc mborqv, zuqc siouc kouv, zuqc hoic, zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mbuo jangx taux naaiv norm nyei qangx, naaiv norm ziangh hoc mienh muoz hnangv nor, naaiv se Ziouv Yesu ninh mv dorngc yietc nyungc hnyouv. Mv baac naaiv ninh zoux diev zuqc saax yaiv se weic meih caux yie oc. Yesu zuqc zorqv, zuqc nyatv, zuqc siouc kouv, zuqc mborqv oc, zuqc tuiv wuom nzueic hietv, zuqc nongc janx-baeng zorqv ndiangx mborqv ninh nyei nqorngv, zorqv zorqv ndiangx njimv daaih, ciqv daaih aengx ndongx an jienv ninh nqorngv, baqv ninh nyei nqorngv orqc. Hnangv naaiv nor liuz nqa'haav aengx zuqc mingh dorh mingh dingc zuiz, gorngv Yesu zungv mv dorngc mv baac ninh mbuo oix daix Yesu, hnangv haaix oix bun Yesu daic orqc, hnangv haaix yaac oix bun Yesu daic. Nqa'haav ninh mbuo dingc daaih orqc, daix Yesu liuz ninh mbuo dorh jienv Yesu mingh taux wuov ziepc nzaangc jaax, zuqc ding daic dangx qiex yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Naaiv deix yietc zungv dongh Yesu zoux nyei se Yesu mv dorngc yietc deix, mv baac Ziouv Yesu hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cingx daaih div weic meih caux yie. Hnangv naaiv nor mienh muoz, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo jangx taux, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, Good Friday, Janx-Taiv waac mbuo gorngv heuc ศุกร์ประเสริฐ, se ih muonz mbuo jangx taux dongh Ziouv Yesu dangx qiex daic nyei muonz. Ninh dangx qiex ninh daic se weic meih caux yie, weic meih caux yie. Naaiv mbuo horpc zuqc jangx zuqc oc, jangx taux naaiv norm en-zingh, naaiv norm Tin-Hungh nyei en-zingh, Ziouv Yesu nyei en-zingh za'gengh longx haic, longx haic weic mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, zanc-zanc jangx jienv orqc, gorngv Tin-Hungh zoux ndongc haaix, siev duqv ndongc haaix weic meih caux yie. Orqc, hnangv naaiv nor dongh mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx mienh waaic mienh, mv baac Yesu laengz daic weic meih caux yie. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo jangx taux naaiv deix hoc dauh orqc. Liuz yaac laengz zingh oc, mienh muoz ziex dauh duqv fiev daaih gorngv gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu, dongh wuov zuqc siouc kouv, zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax, zuqc ding daic taux yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deix nyuoqc, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv nor bun mbuo zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Orqc, hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac maaih ziex dauh yaac duqv fiev daaih orqc, bun hnyouv qaqv wuov gorx-kaeqv orqc, tov gorx-kaeqv longx siepv-siepv nyei oc nor orqc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv naaiv nor yaac longx haic orqc. Hnangv nor gorx-kaeqv wuov, gorngv deix waac fai maaih deix nyungc jaax deix yiem naaiv fai? Maiv camv lorqc, meih gorngv duqv yaauc nyei, mv baac gorngv taux deix ih muonz nyei hoc dauh mbuo gorngv fai ih muonz nyei Ging-Sou gorngv naaiv gengh longc, ih buatc gengh longc jienv jiex, mv maaih mv deix jauv-louc nor, mbuo yiem naaiv mv maaih mueiz yietc deix. Mbuo nyei maengc yaac mv maaih mueiz yietc deix, mv maaih jauv mingh. Za'gengh laengz zingh Ziouv Yesu ninh daic jiex wuov ziepc nzaangc jaax. Zien-zien naaiv, naaiv benx yietc norm Tin-Hungh nyei, hnangv dongh mbuo gorngv jiex daaih wuov Longx Nyeic Buv Sou gorngv, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx nzengc mv baac haaix dauh oix zipv norm zaanv nyei, zipv norm zaanv naaiv, norm zaanv naaiv se hnangv benx wuov laengz daic ziepc nzaangc jaax div mbuo yietc zuangx mienh nyei zuiz. Haaix dauh oix zipv, Ziouv Yesu zungv naanh duqv zipv mv baac ninh daaih maaih hnyouv hnamv mbuo zipv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, se laengz zingh Tin-Hungh zipv mbuo nyei zuiz mingh nzengc mi'aqv. Mbuo nyei mv maaih zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh maiv zuiz hnangv fin-saeng gorngv nor. Mbuo yiem naaiv mbuo maaih baengh orn se mbuo maaih njien-youh hnyouv se zoux haaix nyungc sic mv baac mbuo mv zeiz zoux gorngv mbuo oix ndutv zuiz, mbuo ndutv, mbuo nyei zuiz ndutv nzengc aqv. Mbuo se daaih benx mienh longx mienh oix zoux longx nyei jauv hnangv. Laengz zingh fin-saeng. Zeiz nyei orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz nor mbuo jangx jienv oc, jangx taux Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic weic mbuo nyei maengc orqc. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc hnamv jienv gorngv orqc, mbuo liemh fin-saeng caux jienv zanc-zanc fin-saeng aengx maaih orqc ziex nyungc dongh oix jaa bun mbuo, bun mbuo hnamv taux aengx dengv aengx nuqv bun mbuo buatc taux gorngv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx juix norm ziangh hoc bun ga'liemh fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh nduov wuov yaac fuqv fin-saeng, laengz zingh nduov wuov Wuonh Ceng fin-saeng caux jienv Zanc Fei fin-saeng tengx jaa jienv nduov wuov bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih naaiv ninh oix daic div mbuo naaic ninh oix zuqc siouc ndongc haaix nyei kouv, ziex nyungc kouv. Laengz nduov yie yaac oix gorngv deix taux mv baac yie haiz nduov wuov I^saa^yaa 53 naaiv tengx mbuo porv mengh longx gau Ziouv Yesu siouc kouv nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, yiem Lengc Jeiv nyei Kuv Fienx Sou nor, nduov wuov gorngv camv gau. Jiex mingh Baulo fiev nyei fienx yaac gorngv, mv baac naaiv I^saa^yaa 53 ninh tengx yiem 53 zaang da'3 taux da'6 yiemc naaiv ninh gorngv longx gau Ziouv Yesu zuqc siouc nyei jauv. Hnangv nor yie Yie mv gorngv muonc, mv baac yie oix doqc bun mbuo muangx hnangv lorqc, doqc deix ninh nyei waac hnangv. Nduov wuov gorngv mbuo oix hiuv longx nqa'haav mbuo ganh aengx mangc nzunc oc. Yiem I^saa^yaa 13 zaang oc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yesu zuqc mienh mangc piex, Yesu zuqc mienh nqemh, Yesu zuqc diev mun, Yesu zuqc mienh tuiv wuom-nzuih naetv, Yesu zuqc mienh longc buoz-juonh mborqv, zuqc mienh mbaix ninh nyei hmien, longc biaav-bin mborqv ninh. Nduov wuov, ninh nzauh kouv haic. Ziouv Yesu zuqc diev mun, mienh maiv oix mangc ninh, zuqc mienh mangc piex. Ninh ndaam mbuo nyei baengc tongx, hlorv mbuo nyei nzauh kouv nyei jauv. Mbuo funx ninh zuqc mborqv, laaix yie mbuo zoux nyei, laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv bungx nqoi, bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx, ndaam maanc mienh nyei zuiz taux daic. Naaiv se gorngv mbuo mangc mv deix siang-ngaengc waac naaiv nor, hnangv nduov wuov Matv^taai, Maako, Lugaa caux jienv ninh gorngv camv nyei tengx mbuo porv mengh, mv baac naaiv deix se yietc zaang nyei liuz ninh za'naaic tengx mbuo mbaih nzengc deix naaiv kuh, mbuo kuh mangc kuh zaah nyei. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv Ziouv Yesu siouc nyei kouv nor, nduov wuov za'gengh camv gau mbuo mv haih gorngv nzengc aqv. Liuz mbuo zanc-zanc jangx jienv taux gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih ziex nyungc oix zuqc siouc kouv, maaih ziex nyungc oix zuqc diev. Mv baac se gorngv mbuo zaah mangc Ziouv Yesu nyei jauv nor, mbuo mv maaih haaix dauh diev taux, mv maaih haaix dauh diev duqv ndongc Yesu kouv, mv maaih haaix dauh diev duqv ndongc Yesu camv wuov orqc. Hnangv naaiv, ninh mv daan zuqc diev kouv, zuqc diev deix mun, zuqc diev mienh zoux doqc nyei jauv, zuqc diev mienh nqemh nyei jauv hnangv. Mv baac ninh yaac zuqc mienh, ninh yaac zuqc diev mienh zoux jaav zorng-zengx hoic ninh. Naaiv yiem Matv^taai 26 zaang, nduov 59 caux 60 yiemc hnangv gorngv, sai mienh bieiv caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh lorz jaav zorng-zengx gox Yesu weic bun ninh zuqc daic. Mv baac maiv gunv maaih mienh camv daaih zoux jaav zorng-zengx, yaac lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx gox ninh. Hnangv naaiv, mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo yaac duqv haiz jiex nyei, mbuo ganh yaac duqv buangh jiex nyei. Mbuo weic Yesu nyei gorn-baengx, weic Yesu nyei mbuox, mbuo weic zuqc mbuo sienx Yesu oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, ziex nzunc mienh oix dorh jaav nyei jauv daaih hoic mbuo, dorh jaav nyei jauv daaih nyauv mbuo. Maiv gunv ninh mbuo gorngv nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic daaih hoic mbuo nyei jauv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv zien, naaic mv maaih. Mv baac ninh mbuo zoux nyei weic zuqc zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, mbuo oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv. Weic zuqc Ziouv Yesu jaa-ndaangc zungv zuqc mienh longc jaav nyei zorng-zengx hoic liuz ninh aqv. Ziouv Yesu dongh maanc muotc nyei Ziouv, maanc muotc nyei Hungh wuov dauh. Ninh dongh maiv maaih jiex zuiz wuov dauh, ninh maiv zoux dorngc jiex haaix nyungc wuov dauh. Ninh dongh dunh yunh nyei baengh fim nyei Ziouv wuov dauh. Mv baac zuqc mienh longc jaav nyei zorng-zengx nyauv ninh, zuqc mienh longc jaav nyei zorng-zengx hoic ninh. Wuov nyungc nor mbuo yaac jangx jiez gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih ziangh hoc mbuo zungv oix zuqc buangh hnangv nor, mbuo zungv oix zuqc diev kouv nyei. Ging-Sou yiem Matv^taai 27 zaang 35 yiemc gorn wuov nqanx ninh gorngv, ninh mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Mbuo hiuv duqv nyei dongh ninh mbuo lorz ziex nyungc jauv, ninh mbuo lorz ziex nyungc daav ziex nyungc za'eix. Ninh mbuo mborqv Yesu, ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv hoic Yesu taux daauh mi'aqv. Liuz yie hnamv daaih se gorngv mbuo haaix dauh mangc wuov norm, mbuo Ziouv Yesu nyei seix zeiv, wuov Janx-Aengx waac fai Meiv-Guoqv waac heuc Passion wuov norm movie norm wuov, Yesu nyei jauv-louc nor, za'gengh buatc ninh mbuo hoic Ziouv Yesu kouv gau fungc aqv. Ninh nyei ziangh sin ninh mbuo mborqv huv nzengc, longc wuov hlaang daaih aengx zorqv wuov hlieqv an jienv domh mueiz daaih fitv ninh nyei ziangh sin gaatv waaic nzengc. Ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei mv baac dongh naaic hoic ninh ganh nyei buonv-sin aqv, gengh mv buatc jiex hnangv naaic aqv. Liuz maiv gunv ndongc naaic camv, mv baac za'gengh naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ninh zungv aengx zuqc gauh hoic gauh kouv jiex naaic. Aengx taux setv mueiz, ninh mbuo zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv se dongh wuov mbuo yietc zungv sienx nyei mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Hnangv naaiv mbuo yaac jangx jienv gorngv, dongh Ziouv Yesu zuqc siouc kouv nyei, dongh mbuo hiuv liuz Ziouv Yesu nyei, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv nyei mienh, mbuo oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei mienh, dauh dauh Giduc mienh aqv. Nor mbuo zungv mv haih la'kuqv Ziouv Yesu nyei en. Se gorngv mbuo mv haih la'kuqv Ziouv Yesu nyei en nor, mbuo zungv oix zoux zingh ginx gorngv taux Ziouv Yesu hnamv mbuo, Ziouv Yesu njoux mbuo nyei jauv. Oix zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei mienh muangx gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv se weic njoux mbuo, njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh, njoux ninh mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv, dongh mbuo zoux jienv gong mingh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei en maiv la'kuqv nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc haaix zanc yaac jangx jienv, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc jangx jienv Ziouv Yesu nyei en. Da'faanh mbuo weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx, weic Ziouv Yesu nyei mbuox, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux jaav zorng-zengx daaih hoic mbuo, zuqc mienh oix lorz jauv mborqv mbuo, zoux doqc mbuo, zoux mun mbuo nor, mbuo yaac jangx taux gorngv, Ov, naaiv mbuo nyei Ziouv zungv jaa-ndaangc hnangv naaiv zuqc div liuz weic liuz mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc aengx diev jienv suonc hnyouv nyei, maiv gunv zuqc kouv zuqc hoic, mbuo yaac diev jienv weic Ziouv Yesu mingh. Mbuo maiv dingh liouh nyei taan Ziouv Yesu nyei zingh ginx, gorngv Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun lungh ndiev mienh muangx lengc jeiv nyei, bun dongh wuov maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo duqv qangx caux jienv mbuo sienx, yaac orn mbuo, mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv orqc. Naaiv se dongh naaiv aqv, mbuo buatc Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo lungh ndiev mienh taux setv mueiz nyei hnoi, mv zeiz setv mueiz, setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Ninh daic se weic njoux mbuo lungh ndiev nyei mienh biaux ndutv zuiz, biaux ndutv daic nyei jauv orqc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo naaiv hnangv oc, mbuo aengx bun da'nqaang wuov, wuov ceng fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc. Laengz zingh nyei aengx duqv dorh mbuo daaih mangc taux loz-ngaengc waac dongh jaa-ndaangc nuqv taux gorngv Ziouv Yesu oix zuqc buangh nyei hnangv haaix nor buangh orqc. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv, ninh zuqc mienh tuiv wuom nzueih, zuqc saax yaiv orqc, zuqc gorngv doqc, zuqc mborqv yietc sin nziaamv ziqv nzengc orqc. Liuz ndongc naaic mv gaux, se oix zuqc aengx dorh mingh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Se gorngv, okay, se gorngv mbuo zoux dorngc liuz mienh hnangv naaiv nor zoux bun mbuo naaiv nziex hnyouv nqaai deix nyei orqc. Mv baac Ziouv Yesu naaic, ninh mv dorngc yietc nyungc hnyungv orqc. Ziouv Yesu maiv duqv zoux dorngc yietc nyungc hnyungv. Mv baac mienh zoux bun ninh ndongc naaic, mv baac ninh ziouc se mbuox Zaangc Diex gorngv, Tov Zaangc Diex guangc nqoi wuov deix mienh nyei zuiz, dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei hnyouv, Ziouv Yesu nyei hnyouv, dongh hnamv mbuo lungh ndiev mienh naaic gengh mv maaih dorngx beiv duqv, mv maaih dorngx beiv duqv cingx daaih heuc, mba'hnoi mbuo hoqc wuov gorngv agape wuov nyungc hnamv nyei oc. Agape wuov nyungc hnamv se dongh hnamv mbuo maiv maaih waac gorngv, maiv maaih dorngx beiv aqv. Hnangv yiem jangx duqv yietc doqc Ging-Sou hnangv yiem Lomaa Sou da'5 zaang oc, da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, da'7 yiemc gorngv, Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Dongh mbuo benx mienh waaic mienh, dongh mbuo benx zuiz-mienh, dongh mbuo benx mv kuh hnamv nyei mienh, mv baac Yesu daic weic mbuo. Mienh muoz, ih muonz mbuo jangx taux gorngv naaiv Good Friday, ศุกร์ประเสริฐ, Yesu dangx qiex, Yesu zuqc daic weic meih caux yie, weic mbuo benx mienh waaic mienh. Ziouv Yesu ninh cingx daaih oix zuqc hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor daic, cingx daaih zuoqc duqv mbuo yiem zuiz cuotv, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv, yiem deic-nyuoqc cuotv daaih, haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haih duqv bieqc taux tin-dorngh guoqv. Naaiv se Tin-Hungh zoux weic meih caux yie. Ih muonz mbuo jangx taux Yesu zuqc dangx qiex se weic meih caux yie. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh orqc, laengz zingh ih muonz Ging-Sou nyei waac gengh longx haic. Ga'kaeqv maaih deix jangx hnangv naaiv nor, ga'kaeqv yaac hnopv haic ih muonz, buatc ninh juangv lorz lui suv. Juangv deix, juangv deix hopv naaiv. Laah, meih gorngv nyei jangx taux Yesu mun naaic mv zeiz daan mun sin aqv. Mbuo mienh mun sin nor zungv haiz diev duqv, mv baac Yesu mun naaic mun camv nor. Da'yietv naaiv mbuo buatc Yesu mienh gorngv mun hnyouv. Mun hnyouv naaic, nzunc baav naaic mun hnyouv naaic za'gengh haiz mun haic oc. Se gorngv mbuo mv duqv zoux dorngc, mbuo zoux bun mienh longx, mv baac mienh hemx mbuo, mienh gorngv mbuo, hnangv gorngv dingc zuiz mbuo fai zoux bun mbuo mun hnyouv nor za'gengh haiz mun haic. Hnangv nor buatc Yesu ninh za'gengh, mienh za'gengh hnangv nor zoux bun ninh. Ninh gorngv mienh muoz haaix dauh nziex haih buangh zuqc deix sic hnangv naaiv nor fai, mv baac se gorngv beiv taux Yesu nor fai faix fiuv haic oc. Ziouv Yesu bun mbuo faix fiuv haic. Ninh nor mbuo mangc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv tengx mbuo oc, bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv. Yesu ninh diev duqv weic zuqc Yesu ninh hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Ninh zoux naaic se weic haaix diuc? Mv zeiz weic ninh ganh, ninh diev mv zeiz weic ninh ganh, diev se weic mbuo. Naaiv za'gengh hnangv Jauv-Lai gorngv nor, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic, Ziouv Yesu nyei hnamv za'gengh hlo haic oc. Za'gengh zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic nor wuov Ziouv Yesu ga'kaeqv ih muonz diev deix dien, butv deix haa, oix njormh deix sin, butv deix diev deix dien oc. Hnangv laai zungv butv jiex mi'aqv, ndau wuov fin-saeng yaac butv jiex mi'aqv. Gu'liec fin-saeng gaengh zipv norm mueiz oc. Caux ndau wuov, fin-saeng zipv oc. Yie maiv, yie maiv oix seix. Fin-saeng seix maah. Taux mienh muoz camv nyei zipv seix norm mueiz. Camv oc, mbu'zorng ziepc deix gorngv waac nor, haaix dauh hiuv duqv gorngv dongh nyungc qiex nor se COVID nyei qiex mi'aqv. Hnangv butv haa nor, za'gengh hnangv butv haa nor, gengh hnangv butv haa nor. Se gorngv mbuo baav nyei haaix se mv nangc gamh nziex. Ok. Nor mienh muoz, ih muonz mbuo hiuv duqv gorqv-kaeqv ninh kouv nyei nor, mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun ninh oc, zatv deix mba'nziu bun ninh oc, bun benx hnyouv qaqv bun ninh oc, ninh diev kouv haic. Laah, cingx daaih yie kuv loc zuqc zipv dauh ndau wuov nyei ndau wuov, yaac doic yiem Mongolia oc. Yie mbuo mingh caangh laangh gong nzunc naaiv nor ndau wuov, buangh zuqc dauh dorh jienv daaih nyei laah. Yie mbuo mingh caangh laangh gong nzunc naaiv nor maaih yietc zungv nor maaih 22 laanh mienh hnangv lorqc, mv camv. Naaiv mv baac yie mbuo yiem 16 norm guoqv daaih nyei mienh, maaih 16 norm guoqv daaih. Naaiv ih zanc nzuonx mingh nor haih gorngv yie hiuv duqv nor maaih biei norm guoqv nor duqv zipv mi'aqv. Mv baac ih zanc nor haiz wuov dauh kuv wuov dauh nor yiem Mongolia wuov dauh, ninh gorngv, ninh gorngv ninh haih jaang mun diex. Ninh gorngv haih jaang mun diex. Yiem wuov dauh nor yiem wuov Indonesia, Indonesia dauh haih gorngv zipv mi'aqv. Daaih yiem haaix Meiv Guoqv wuov bung haih gorngv zipv mi'aqv. Benx maaih daaih yiem wuov Oman, yiem Oman norm guoqv haih gorngv zipv mi'aqv. Mbuo maaih biei biaa laanh. Thailand, Thailand waac zipv mi'aqv. Thailand waac faix, hmien mv faix nor maah, hmien hlo nyei hei zipv. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih yaac lengc jeiv nyei longx haic oc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix jauv-louc gorngv taux mbuo hoqc Yesu pa'nangh nyei zipv liuz, ndaangc Yesu nangh daaih mbuox mbuo, ih muonz lengc jeiv nyei mbuo jangx taux Yesu siouc kouv zuqc ding daic weic mbuo. Hnangv naaiv nor, hnamv jienv gorngv zanc-zoih fin-saeng yaac aengx maaih orqc, Ging-Sou nyei waac aengx nungx aengx porv mengh aengx jaa bun mbuo duqv buatc taux eix leiz dongh Tin-Hungh fai Yesu zoux weic mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, jiex norm ziangh hoc bun zanc-zoih fin-saeng oc. Laengz zingh mienh muoz, fin-saeng mbuo ziex dauh. Yie ziouc oix gorngv hnangv nyei mv baac bun mienh muoz mbuo haih bieqc hnyouv nyei. Nduov, Tin-Hungh, da'yietv norm se Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo mienh, lungh ndiev mienh aqv, nyungc-nyungc mienh, nyungc-nyungc fingx. Nduov, mbuo hnamv taux mbuo yiem seix zaangc naaiv haaix nyungc gorngv mbuo hnamv haic wuov nyungc nor, mbuo ziouc haih njiec buonv yaac haih nduov ceix wuov nyungc faaux daaih. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh se nduov, Tin-Hungh nyei za'eix yietc norm longx jiex bun mbuo yietc zungv hiuv duqv wuov, Yo^han da'3:16 wuov oc, gorngv taux Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn nor maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc wuov. Mbuo hnamv taux wuov, Tin-Hungh zungv korv-fiqv fai mv longc jienv ninh nyei Dorn fai mbuo gorngv zungv gauh longc jienv mbuo nyei. Mbuo ninh zungv gauh longc jienv siangx bun ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Naaiv se dongh Yesu. Hnangv nor, ih hnoi mbuo duqv sienx Yesu naaiv za'gengh longx haic. Za'gengh nduov Tin-Hungh nyei fuqv-buonc aqv, Tin-Hungh nyei nduov cien dorn. Mbuo nor maaih i buo dauh dorn mv baac mbuo zungv mv haih longc yietc dauh nduov div haaix dauh daic. Mv baac Tin-Hungh maaih nduqc dauh Dorn, se Yesu. Ninh bun daaih daic, bun daaih zuqc mienh zoux doqc hoic mborqv zeix taux ninh dangx qiex. Mv zeiz gorngv mborqv mun daaih, mborqv duqv mborqv nyei oc. Mv baac yie hnamv daaih, mv zeiz gorngv mborqv mun daaih dangx qiex, mborqv gorn ninh dangx qiex. Ging-Sou gorngv nor gorngv ninh siouc kouv taux ninh zuqc ngorc, zuqc mv maaih wuom, mv duqv yaac haaix nyungc ndorn ninh nyei nzuih. Mv baac wuov deix doqc gau, cunv gau siangx bun wuom-sui. Mv norm wuom-sui naaiv se mbuo mienh waac heng heng nyei haiz gorngv wuom-sui nor. Mv baac duqv Janx-Taiv, Janx-Meigaa nor dongh wuov, mv nyungc wuom-sui naaiv mbuo mienh mv nangc duqv seix jiex nyei, wuov vinegar nor wuov. Janx-Yinh waac heuc vinegar. Nyungc sui naaic maiv maaih dauh seix duqv. Gauh camv nor mienh ih zanc buatc mienh an deix baav ka'soix la'haaix, an deix baav gu'diux la'haaix wuov nyungc wuom-sui. Nyungc wuom-sui naaic zuqc hopv nor, mv nangc haih hopv duqv. Zuqc nangc hopv duqv nyei mienh aah, nyungc wuom-sui naaic. Mv baac ninh mbuo zoux doqc Yesu daaih, ninh mbuo ziouc zorqv naaic wuom-sui bun hopv. Liuz bun mbuo hnamv taux gorngv, mv la'kuqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, siangx oix zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn nor, duqv yietc liuz nyei maengc, yaac mv zuqc mietc. Mbuo hnamv taux naaiv wuov, Tin-Hungh gengh hnamv mbuo gauh camv nyungc-nyungc aqv. Tin-Hungh mv zeiz haaix norm mbuox, mv zeiz haaix nyungc daaih gorngv heuc mbuo zuqc sienx nyungc. Tin-Hungh kungx gorngv heuc mbuo sienx ninh, sienx ninh Dorn hnangv. Liuz bun mbuo hnamv taux da'yietv naaiv se dongh jienv haic bun mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh hnamv taux Tin-Hungh hnamv haic mbuo, cingx daaih bun ndoqc Dorn njiec daaih nor, zoux haaix nyungc yaac, jangx wuov deix fin-saeng gorngv taux Yesu yaac zoux ziex nyungc weic mbuo. Diev nyaiv diev mienh mangc piex diev ziex nyungc weic mbuo. Yiem I^saa^yaa Sou wuov yaac gorngv taux mv deix jauv bun mbuo hnamv taux gorngv naaiv se gengh Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh daaih, Yesu daaih naaic, ei jienv ninh Die heuc ninh daaih zoux haaix nyungc, ninh zoux wuov nyungc. Ninh hnangv nor zoux, zoux taux ziangx ih zanc ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx nor. Ging-Sou gorngv hnangv nor nor, mbuo yietc zungv maaih lamh hnamv se gorngv mbuo duqv mv dauh daaih, mbuo duqv mv nyungc mi'aqv. Yie loc gorngv mbuox mienh muoz gorngv, lungh ndiev mienh butv zoih butv zieqv, lungh ndiev mienh maaih biauv-mbaengx, lungh ndiev mienh maaih lingh deic, maaih nzangc-wuom, ziex cin waanc nyei. Mv baac mv maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo maaih wuov dauh. Mbuo maaih wuov dauh se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, se Tin-Hungh. Mbuo maaih maengc gauh longx jiex. Haaix nyungc yaac mbuo aqc duqv dorh mv mingh, naanh dorh mv mingh. Mbuo haih mingh ganh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov se mbuo zuqc kaux Yesu wuov diuh jauv. Bun mbuo yie hnamv taux gorngv, yie gorngv siev dien, maaih nzunc maaih dauh lov nor, weic bun norm cie-ndaauv fai cie-douz, Janx-Taiv waac รถไฟ wuov, norm cie-ndaauv naaic gu'nyuoz naaic zueiz mbu'ziex baeqv mienh yaac mv hiuv. Liuz ninh mingh mangc ngongh, mangc yungh fai norm hnoi nor, duih mbiungc hlo nyei nor, wuom guaatv cie-ndaauv nyei, cie-douz nyei jauv mingh, dangx mingh. Liuz ninh hnamv zuqc mv maaih haaix nyungc nor, heuc duqv yie haih norm cie-douz daaih, yie maaih haaix nyungc mingh dangv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc ndortv njiec naaic dangx diuh jauv. Liuz nor ninh tiux jienv mingh taux wuov haav mingh njiec qaqv yaang buoz, njiec qaqv yaapv, mbuo mv dungx daaih wuov ndaangc maaih ndau kuotv, maaih ndau kamx, mbuo mingh nor, mbuo nyei cie ndortv nor mbuo daic nzengc aqv. Cie yaac zoux mv hingh, hnangv mbuo gorngv brake mv hingh fai mv haih zoux mv dingh liuz, nganx daic mv dauh dorn mingh, nganx daic mv dauh dorn mingh aqv. Nqa'haav ninh mbuo mangc buatc mv dauh dorn nyei wuov ndaangc maengx buatc diuh jouh naaic wuom guaatv mi'aqv. Ninh mbuo cie-ndaauv cie-douz mv haih mingh. Mv dauh dorn naaic daic weic wuov deix wuov norm cie-ndaauv nyei mienh. Ninh mv funx maengc. Ninh funx wuov gorngv wuov deix gauh jaaix ninh fai wuov deix mingh nor ndortv wuov ndaangc maengx. Yie jangx taux naaiv mbuo nyei Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, bun ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo, se hnangv mv dauh lov, ninh mv oix bun wuov deix cie-ndaauv cie-douz fai wuov guanh mienh daic. Ninh ganh daic div, bun norm cie haih zoux duqv dingh yaac zorqv ninh zong daic mi'aqv. Liuz, wuov deix buatc wuov ndaangc maengx buatc maaih heiv sic camv gorx. Ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo hnamv nor, maaih deix mienh corc laengz zingh haic mv dauh dorn. Maaih deix nor corc gorngv laaic zoux gorngv mv dauh dorn mv nzang fai zoux haaix nyungc hnangv nor oc. Liuz mbuo hnamv taux mbuo nyei Yesu se longx haic, buatc mbuo baamh mienh mv maaih njoux en daav dorngc za'eix. Buatc baamh mienh wuov, maiv lamh hnamv dorngx, jaax jouh jiux ngaanc yaac mingh mv taux. Hnangv haaix nor yaac mv taux, se Tin-Hungh daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn nor, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc, wuov dauh yaac mv zuqc mietc. Mbuo mienh muoz mbuo maaih deix se corc mv sienx mv baac mv dungx gorngv naaiv oc, mv dungx nqemh naaiv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ih naaiv mingh mbuo hnamv taux mbuo naaic mv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Mbuo naaic mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Ging-Sou mbuox mbuo nyei, mbuo jienh doqc wuov deix se haih buatc dongh wuov gorngv taux wuov ndaangc nyei sic. Mbuo buatc yangh horh cuotv, buatc yangh horh faaux ndiev nor, mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi nziex duih mbiungc, nziex dangh duih mbiungc. Mbuo ih zanc buatc ziex nyungc sic cuotv, heiv sic cuotv, hoic mbuo baengc zingh, hoic mbuo, mbuo mv kaux mbuo mv dauh Yesu nyungc, oix zuqc mietc. Ging-Sou gorngv hnangv nor nor, mbuo yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo mv dauh Yesu. Liuz nqa'haav laai wuov joux gorngv taux Yo^han 19:30 wuov, ninh gorngv taux ninh mbuo bun diuh sui ninh hopv, ninh yaac gorngv, Nzoih zunc aqv loh. Setv mueiz Yesu nyei m'nqorngv haqv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. Nduov mbuo hnamv taux Yesu zoux nyungc-nyungc, ninh daaih hnangv wuov dauh dorn nor, daic weic yietc guanh mienh. Mv baac Yesu daic se div lungh ndiev mienh, zoux weic lungh ndiev mienh haaix dauh sienx kaux ninh nor, Tin-Hungh a'hneiv wuov dauh, Tin-Hungh njoux wuov dauh. Wuov deix mbuo yaac gorngv mv sienx nor, se bun hiuv gorngv mienh zoux doqc Yesu nyei jauv naaic, gorngv mv sienx, gorngv mv hingh. Mv baac Yesu zoux gorngv taux nzoih zunh loh, mv joux aac, bun mbuo yietc zungv hnamv taux haaix dauh daaih sienx Yesu nor, nyungc-nyungc duqv mi'aqv. Hnangv mbuo gorngv nor, duqv yietc nyungc hnangv duqv nzengc yietc zungv mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo nyei lungh ndau loh, mbuo nyei deic nyuoqc, mbuo houv daaih nyei nyunc, mbuo nyei, mbuo lorz sieqv mienv ong gorngv mbuo nyei lingh wuonh ndortv mi'aqv. Mv baac hnangv hnoi mbuo sienx kaux Yesu nor, Yesu gorngv, nyungc-nyungc longx loh, nyungc-nyungc sienx kaux yie nor, duqv nyungc-nyungc, mv maaih nyungc caa. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv se mv maaih nyungc caa taux mbuo nyei maengc, dongh mbuo nyei maengc qiemx zuqc nyei jauv. Nqa'haav laai wuov joux nor, deix mbuox mbuo yietc zungv gorngv, hnamv taux gorngv mbuo naaic, mbuo ziangh seix zaangc naaiv mbuo buov douh nzauc, buov douh nzauc douh fing, biapv douh dangh, ndaix naetv zuqc mbuo zungv puonv mv hingh, mbuo zungv haiz mun haic aqv. Mv nyungc, se gorngv Tin-Hungh dingc zuiz yiem douh koiv nyungc, mbuo haaix nor duqv fungc diev duqv hingh? Cuotv liuz mv kaux Yesu, cuotv liuz mv kaux Tin-Hungh paaiv daaih mv dauh ndoqc Dorn, mbuo maaih haaix nyungc haih biaux duqv cuotv? Tov naaiv seix deix nyei, seix nyei waac bun mienh muoz mbuo, corng-zingh mienh muoz mbuo hnamv taux yietc zungv, yietc zungv dauh dauh oix zuqc sienx mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Hnangv nor oc. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv. Gu'nguaaic mbong yiem duqv goux, yie duqv buatc ziepc nzaangc jaax, Njoux Ziouv zuqc diex kouv yaac diex nyei. Yie gengh hnamv ziepc nzaangc jaax, Ziouv duqv dingh daaih nyei dorngx, tengx zuiz-mienh duqv hingh jiex zuiz-ningv. Weic hnangv naaiv yie cingx hnamv ziepc nzaangc jaax, weic zuqc benx dongh an kuonx hnyouv nyei dorngx. Yie ziouc kaux wuonv ziepc nzaangc jaax nyei jaax. Taux wuov hnoi yie ziouc duqv ziemx ningv nzueic. Loz-hnoi nyei ziepc nzaangc jaax, baamh mienh yietc zungv mangc piex. Mv baac yie ganh hnamv ziepc nzaangc jaax, weic Ziouv Yesu Giduc siec jienv tin-dorngh nyei guoqv, njiec taux baamh gen yiem ziepc nzaangc jaax daaih. Weic hnangv naaiv yie cingx hnamv ziepc nzaangc jaax, weic zuqc benx dongh an kuonx hnyouv nyei dorngx. Yie ziouc kaux wuonv ziepc nzaangc jaax nyei jaax. Taux wuov hnoi yie ziouc duqv ziemx ningv nzueic. Loz-hnoi nyei ziepc nzaangc jaax, yie buatc Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv Yesu nyei buoz nziaamv liouh cuotv. weic tengx yie nzauh nzengc zuiz, bun yie nyei hnyouv tingx nzengc. Naaiv se dongh loz-hnoi nyei ziepc nzaangc jaax. Weic hnangv naaiv yie cingx hnamv ziepc nzaangc jaax, weic zuqc benx dongh an kuonx hnyouv nyei dorngx. Yie ziouc kouv wuonv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Taux wuov hnoi yie ziouc duqv jiem ningv nzueic. Weic hnangv naaiv yie cingx hnamv ziepc nzaangc jaax, weic zuqc benx dongh an kuonx hnyouv nyei dorngx. Yie ziouc kouv wuonv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Taux wuov hnoi yie ziouc duqv jiem ningv nzueic. Gauh kaav weic hnangv naaiv yie cingx hnamv ziepc nzaangc jaax weic zuqc benx dongh an kuonx hnyouv nyei dorngx. Yie ziouc kaux wuonv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Taux wuov hnoi yie ziouc duqv jiem ningv nzueic. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo dauh dauh hnamv ziepc nzaangc jaax, hnamv Yesu zuqc hnamv ziepc nzaangc jaax. Zeiz nyei. Hnangv naaiv nor mienh muoz, lengc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo longc ziangh hoc longc naaiv orqc, liuz mbuo jangx taux fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, gauh liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng aengx maaih deix hnyungv jaax nyei fai? Yiem taux naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo jangx taux gorngv orqc, Yesu ninh zuqc ding daic liuz ninh zuqc dangx qiex nyei wuov ziepc nzaangc jaax se weic hnamv haic mbuo. Hnangv naaiv nor bun mbuo jangx jienv ih muonz nyei mbuo jangx gorngv mbuo Yesu zuqc dangx qiex daic mingh se weic meih caux yie. Liuz njang hnoi muangx oc, mienh muoz, mbuo njang hnoi muangx mbuo aengx da'nqaang daaih buangh doic yiem naaiv orqc, Iu-Mienh dienx taaih mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu aengx nangh daaih nyei jauv-louc orqc, Yesu aengx nangh daaih nyei jauv-louc. Hnangv naaiv nor yiem ih muonz nyei gong-bou, yaac fuqv fin-saeng mbuo, mbuo dauh fin-saeng aengx maaih deix hnyungv jaax yiem naaiv lengc jeiv oix bun mbuo hnamv deix, aengx gorngv deix dien, aengx dengv deix gorngv taux Yesu dangx qiex daic se weic mbuo nyei zuiz. Yaac fuqv fin-saeng maaih deix hnyungv nyei fai oc? Koi nangh maiv oc, yaac fuqv fin-saeng. Jangx taux Baulo gorngv yiem wuov da'yietv Ko^lin^to gorngv, ninh zunh nyei doz se benx wuov, gorngv taux ziepc nzaangc jaax, mienh hngongx, mienh dongh mv sienx nyei mienh buatc hngongx haic nyei sic, hngongx haic nyei sic, doqc haic nyei sic, dorh yietc dauh mienh mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax liuz, mbuo dorh naaic daaih taaih, benx hngongx haic nyei jauv nyei. Wuov, mv baac Baulo gorngv, mv baac yie mbuo dongh sienx nyei mienh buatc ziepc nzaangc jaax benx Tin-Hungh nyei domh qaqv. Buatc dongh sienx ninh aeqv, hnangv nor benx domh qaqv weic zuqc sienx kaux ziepc nzaangc jaax nyei mienh, wuov duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, ndutv maiv zuqc Saadaan gunv mbuo, hoic mbuo. Liuz aeqv, sienx kaux ziepc nzaangc jaax nyei mienh duqv mbuo nyei maengc goiv yienc, tiuv daaih benx wuov zinh ndaangc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, zuqc Tin-Hungh nouz jienv, zuqc Tin-Hungh wuov taux dingc zuiz nyei hnoi biaux mv ndutv zuiz aqv, zuqc ninh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv deix nyuoqc. Mv baac mbuo sienx kaux ziepc nzaangc jaax, gorngv Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn daaih naaic weic yie zorqv nyei zuiz wuov mienz cuotv nzengc mingh, yie duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo sienx kaux ziepc nzaangc jaax nyei mienh aeqv, buatc ziepc nzaangc jaax benx Tin-Hungh nyei lingc, benx Tin-Hungh nyei cong-mengh, benx Tin-Hungh nyei hatc maaz, njoux duqv mbuo mienh waaic mienh. Wuov zic duqv ndortv duqv nyuoqc wuov dauh aeqv, da'nqaang nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv funx benx cing-nzengc nyei mienh, funx benx maiv maaih zuiz nyei mienh. Mbuo taux mbuo daic mingh, mbuo lingh wuonh mv zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv deic nyuoqc. Hnangv nor ziepc nzaangc jaax benx Tin-Hungh nyei cong-mengh, dongh Saadaan yaac mv mengh baeqc. Liuz aeqv, ndau wuov, bun mbuo duqv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih mengh baeqc liuz duqv zipv naaiv ziepc nzaangc jaax. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yiem yietc duqv sienx kaux Tin-Hungh daaih, duqv Tin-Hungh siex nyei zuiz, duqv Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, bun yie haih zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh horpc zuqc yangh nyei jauv se yangh puix Tin-Hungh. Mbuo zoux sic nyei jauv zoux sic puix bun Tin-Hungh a'hneiv naaiv, gengh benx ndau wuov, benx Tin-Hungh nyei cong-mengh, dongh njoux duqv nyei maengc nzuonx daaih, bun yie haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei jauv, ndorm muonz haih zoux puix Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc. Mienh muoz fih hnangv nyei oc. Mienh muoz tov kaux Tin-Hungh, dongh gaengh sienx nyei gorx-youz, ziepc nzaangc jaax gengh maaih lingc maaih hatc maaz tengx duqv mbuo. Liuz aeqv, ndau wuov bun mbuo haih duqv bungx laangc nyei yiem naaiv seix zaangc, yaac bungx laangc nyei mingh ndau wuov buangh daic nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic mingh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo daic mingh mbuo duqv caux Tin-Hungh suiv cuotv norm dorngx mingh caux Tin-Hungh yiem. Mbuo bungx laangc nyei, mv zuqc gamh nziex daic nyei jauv. Naaiv tov bun mienh muoz duqv jangx taux norm dorngx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fungx zaeng. Kuv liuz fin-saeng ni setv mueiz maaih deix hnyouv aengx dengv deix dien. Yie ganh naaiv yie jangx taux ndau wuov, mbuo Giduc mienh nor, hnamv daaih mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu siouc kouv se weic meih caux weic yie nyei zuiz. Mv baac yie oix jaax diqv dien waac bun ndau wuov maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic hnamv jienv se gorngv meih mbuo muangx nyei wuov deix nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu siouc kouv se weic mbuo nyei zuiz, weic yie yaac weic meih. Maiv gunv meih maiv gaengh sienx, mv baac weic meih fih hnangv nyei. Liuz aqv, jangx taux mbuo nyei tong-sou, mbuo zaangc mienv nyei sou naaic, maiv maaih dorngx gorngv ndau wuov, mbuo zaangc nyei mienv naaic maaih ndau wuov dauh mienv daaih hnamv mbuo, ninh siouc kouv weic mbuo naaic, maiv maaih. Kungx yiem lungh yiem ndau kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Hnangv naaiv, yie oix orn meih mbuo nyei hnyouv gorngv, se gorngv meih mbuo haiz nor, tov meih mbuo zaqc longx deix, zimh longx deix Ziouv Yesu nyei jauv, liuz caux jienv yie mbuo sienx Ziouv Yesu oc. Liuz nqa'haav oix duqv Ziouv Yesu laengz bun nyei yietc liuz nyei zingh nyeic, dongh duqv yietc liuz nyei maengc wuov. Gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh aqv. Laengz zingh oc. Nor zanc-zanc fin-saeng maaih deix hnyouv setv mueiz jaa deix. Yie jaa joux, yie mv gorngv ganh nyungc, yie jaa joux, yie joux Ging-Sou waac, yiem Ko^lo^si 3 zaang 1 taux 4, yie doqc bun muangx liuz ziangx oc. Yie doqc hnangv. Meih mbuo duqv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv Tin-Hungh, zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx, mbiaauc maengx bung wuov deix, wuov norm dorngx. Da'nyeic gorngv meih mbuo oix zuqc hnamv taux, longc hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc benx jienv, Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien maengc, ziangh maengc, dongh ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Mv joux, mv yiemc Ging-Sou taux mv norm leiz-baaix hnoi yie zunh naaiv liuz, yie mbuox mienh camv mbuo gorngv, mbuo caux Yesu juangc maengc daic, juangc maengc ziangh. Mbuo, Yesu nangh daaih, Yesu daic, mbuo yaac daic. Yesu nangh, mbuo yaac nangh. Mbuo mienh muoz mbuo ganh nduov aengx zaah aengx mangc longx deix oc. Gorngv mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh setv mueiz yie doqc naaiv Matv^taai Sou ziangx liuz, ga'kengx gorngv maiv nyungc nor, doqc yie doqc ziangx naaiv Ging-Sou liuz yie dorh mbuo daux gaux oc. Yiem Matv^taai Sou 27 zaang 35 yiemc, ninh mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Lungh njiec lungh ziangx aanx nyei ziangh hoc, wuov norm deic-bung hmuangx nzengc taux njiec aanx buo norm ziangh hoc. Yesu aengx heuc nzunc mbui nyei liuz, ziouc dangx qiex mi'aqv. Lungh njiec aanx ziangx buo norm ziangh hoc, deic-bung hmuangx nzengc, njiec aanx buo norm nyei ziangh hoc, Yesu aengx heuc nzunc mbui nyei liuz ziouc dangx qiex mi'aqv. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo buatc taux naaiv deix yietc zungv nyei jauv-louc yiem naaiv Ging-Sou duqv hinc cuotv daaih, dongh Ziouv Yesu Giduc zoux Tin-Hungh yiem tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, mv baac laengz siouc cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih, laengz siouc naaiv deix kouv naanc, laengz siouc zuqc bun mienh zorqv, bun mienh saax yaav, bun mienh mborqv, bun mienh tuiv wuom nzueih hietv, bun mienh mangc piex, bun mienh zuqc zorqv dorh mingh ding daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Yesu aac, dongh meih zoux nyei naaiv deix yietc zungv meih hinc hnamv bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hinc hnamv bun taux yie mbuo baamh mienh, zuiz-mienh. Mv gunv yie mbuo ndongc haaix waaic, mv baac meih ziouc se hinc naaiv nyungc hnamv bun taux yie mbuo. Meih maiv maaih yietc deix zuiz, meih maiv dorngc yietc deix. Dongh zuqc mborqv, zuqc siouc kouv, zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, horpc zuqc benx yie mbuo. Mv baac Ziouv aac, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo, zuoqc yie mbuo, nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz duqv, weic zuqc yie mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac maaih meih ganh hnangv, meih cingx daaih laengz siouc kouv weic yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh, yie mbuo lungh ndiev mienh, weic haih bun yie mbuo duqv bungx nqoi. Laengz zingh, laengz zingh haic Tin-Hungh nyei hnamv oc. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, meih zoux nyei jauv, meih zoux nyei yietc zungv nyungc-nyungc, meih laengz siouc kouv nyei yietc zungv, Ziouv aac, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv, yiem jienv yie mbuo hnyouv, gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu, dongh meih laengz, meih ganh laengz siouc kouv, laengz daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Laengz jeiv nyei ih muonz yie mbuo jangx taux naaiv ศุกร์ประเสริฐ fai Good Friday, longx haic nyei qangx, dongh meih zoux weic yie mbuo, njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo lungh ndiev mienh duqv bungx nqoi weic meih laengz siev meih maengc daaih, weic bun mbuo duqv maaih maengc ziangh. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor mienh muoz, mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv, jangx hnoi hmuangx oc, mbuo aengx da'nqaang daaih buangh doic yiem naaiv liuz aengx borqv jienv hoqc hiuv gorngv taux mbuo nyei Ziouv Yesu aengx nangh daaih oc. Njang hnoi mbuo gorngv taux Yesu patv nangh nyei hnoi, se gengh laengz zingh. Laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc, laengz zingh i buo dauh fin-saeng sin nziouv nyei yaac mbienc jienv Ging-Sou daaih porv mengh bun mbuo orn yie mbuo hnyouv. Yaac laengz zingh meih laai meih yiem Singapore orqc. Meih naaiv gorngv lauh deix naaiv Taiv deic norm ziangh hoc orqc, meih ziangh hoc mingh ndaangc norm ziangh hoc nqa'haav fai mingh ndaangc? Mingh ndaangc oc, ih hitv yie naaiv 10 norm ziangh hoc oc. Yie mbuo naaiv mv baac 10 norm niaa, O, gorngv dorngc mingh gorngv kaeqv 11 norm oc, yiem naaiv. Se laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem ih muonz oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx buangh doic yiem naaiv. Laanh daux gaux weic laanh, laanh jangx jienv laanh. Mv deix i ziex hnoi ziangh hoc naaiv se mbuo jangx taux Ziouv Yesu daic wuov ziepc nzaangc jaax, Yesu aengx panh nangh daaih. Naaiv se benx nduov waac gorngv longc jienv haic yiem mbuo sienx Giduc mienh nyei maengc. Mbuo mv douc nor mbuo mv longc piatv oc. Juangc jienv hoqc hiuv oc. Mv maaih haaix norm nduov waac dongh sienx kaux nyei jauv hnangv mbuo sienx kaux nyei jauv. Mbuo za'gengh maaih mbuo Ziouv Yesu, maaih nernh Yesu haih daic haih nangh wuov dauh Ziouv Yesu, nangh jienv wuov dauh Ziouv Yesu mbuo sienx wuov, mbuo zuqc hoqc hiuv taux mv deix jauv. Se laengz zingh oc. Nqa'haav laai se tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh baengh orn nyei. Bye bye oc. Ceix fuqv yietc zungv.